Wid d tid ad ɣ-ttwalin, azul wanṣuf yes-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-nemlal yid-wen. Di tmeddit n wass-a, nemlal akked Mass Ḥmed Uyeḥya. Ḥmed Uyeḥya i iɛeddan deg waṭas imeḍqan, imi yella d aneɣlaf, yella d afuqerru n lḥukuma, tura atan yuɣal netta d directeur de cabinet de la présidence, aneɣlaf n ddula. Mass Ḥmed Uyeḥya, azul fell-ak u tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ ad d-terreḍ ɣef yisteqsiyen-nneɣ. Azul fell-ak a gma, mreḥba yes-wen. Ẓriɣ llan kra deg-wen si l'équipe truḥem si lɣerba. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tɛerḍit-agi i d-tɛerḍem. Et je profite bac si le canal n Berbère TV ad ceggɛeɣ sslam ameqqran i wid i ɣ-d-ittwalin, sawa di lɣerba, sawa di tmurt n Lezzayer, u mreḥba yes-wen abrid-nniḍen. S imeslayen-ik, ad ak-d-fkeɣ asteqsi, nettmeslay nekk yid-k, tmeslay-ak s teqbaylit, terriḍ-iyi-d s teqbaylit, ass-agi agdud azzayri icudd ar uẓar-is, ar yidles-ines d amaziɣ. D acu kan, tutlayt-ines yebɣa ad tesɛu azal di tmurt. Am melmi ara tili tmaziɣt d tutlayt tunṣibt, langue officielle, di la constitution, anida azzayri ad iḥess iman-is d azzayri am netta am wayeḍ, tutlayt-is tettwaqadar? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-id-jawbeɣ ɣef tikli i tekla, i telḥa tmurt-nneɣ, deg wayen yeɛnan laṣel-nneɣ, notre identité, deg wayen yeɛnan la culture-nneɣ, deg wayen yeɛnan lluɣa-nneɣ. Ma twaliḍ, mačči ad k-rreɣ, yeɛni, ɣer lweqt ibeɛden. Tamurt telḥa aṭas n yimecwaren i tegzem, tɛedda-ten. Lakin telḥa deg yiwen lweqt, lmacakil qqaren, tilufa. Ma twaliḍ iseggasen ineggura-agi i tɛac tmurt, 30 sna teqrib. Nella newweḍ s idammen. Bac ad nejmeɛ iman-nneɣ, ayen yakk i neḥwaǧ, ayen yakk ay xedmen tamurt, ddula Lǧazayriyen merra, cukkeɣ texdem-it, neɣ ɣas ur texdim ara kullec, telḥa di kra n lumuṛ. Ma tnehder f tmaziɣt, tebda di lakul. La tt-sɣarayen. Xas ad tt-sɣarayen, lameɛna ur s-fkan ara ttawilat i wakken ad tt-sɣaren. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, mačči d nniya i ixuṣṣen. Ɛqel d lǧehd i mazal ur yelli ara, ma ɣur-k lḥeqq, mačči ur tewwiḍ ara ɣer lkamal akken qqaren. Mazal ilaq amecwar di temsalt-agi n leqraya. Tis snat, akken tenniḍ, ayen ilaqen, ayen yeɛnan amezruy-nneɣ, l'histoire-nneɣ. Ma twaliḍ, yeɛni, lǧehd i yelḥan fell-as iseggasen ineggura-agi, bac ad nruḥ s aẓar-nneɣ, yeɛni, ayen aɣ-d-ijemɛen am arraw n Lezzayer. Ma ad naweḍ ɣer lluɣa, la langue. Tura deg dagi heddreɣ d gma, yid-k, wala heddreɣ en tant qu'officiel, heddreɣ en tant que membre d'une direction de campagne, n gma-tneɣ Ɛebdelɛaziz Bouteflika. Ttarix ur yezmir ara, ur yesɛi ur yezmir ad yenker belli di ttarix n tmurt-nneɣ, di lweqt-nni i yella d aselway n tmurt, d ṛṛayes n tmurt, i tekcem tamaziɣt à la constitution langue nationale. Tamurt-nneɣ la tleḥḥu. Tamurt-nneɣ la txeddem ayen i ilaq ad texdem, u d lǧehd ameqqran i ilaqen ad yejmeɛ. Ur tufiḍ acu d-ibanen, a Mass Ḥmed Uyeḥya, xaṭer temsalt ɣef Mass Ɛebdelɛaziz Bouteflika, mazal ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ɛebdelɛaziz Bouteflika. Ad nuɣal à la campagne-ines, ad nuɣal à la campagne, ad nuɣal ɣef la candidature-ines. Mi tenniḍ deg imeslayen-ik, xaṭer Ɛebdelɛaziz Bouteflika, yenna-ak tamaziɣt ur tettuɣal ara d tunṣibt, u ma d akken ad tuɣal d tunṣibt, ilaq ad iɛeddi référendum. Est-ce que yeɛni Mass Ḥmed Uyeḥya ad yeqbel umdan d akken ad ivuṭi ɣef yiman-is ma existi? La, samḥ-iyi ad ak-d-iniɣ. Tura kečč ad teqqareḍ yenna-d, nekk ad ak-d-iniɣ acu i yexdem. Yak? Asmi yewweḍ, mi tekcem langue nationale di la constitution, ur tt-isekcem ara Masinisa, ɣas d agellid-nneɣ ameqqran, ur tt-isekcem ara wayeḍ, sekcem-itt Ɛebdelɛaziz Bouteflika. Tura la nteddu ad nejmeɛ, acu i bɣiɣ ad ak-d-iniɣ? Xaṭer ad yi-d-tiniḍ melmi. Ur zmireɣ ad ak-d-iniɣ melmi. D acu i bɣiɣ ad ak-d-iniɣ, tani tikli la teddu tmurt. Lḥekkam n tmurt, neɣ ssaḥa n politique n tmurt, neɣ, enfin. La nteddu ad nejmeɛ iman-nneɣ kul abrid kter. U di tmurt-agi, asmi ad naweḍ ad nexdem ccɣel, yeɛna la constitution, matalan, ddustur akken qqaren. Bla ccek ad yili s lemcawra. Lemcawra. Keččini thedreḍ-iyi-d s tmaziɣt, amek ad tuɣal langue officielle, d lḥeqq-ik. Mačči nekk i d-imeslayen, xaṭer ass-agi ṭṭef-d agdud, agdud ak-yeqqar nekkini d amaziɣ. Acu kan, d ddula ur s-yefkan ara le cachet officiel bac tutlayt ad tuɣal d tunṣibt. Samḥ-iyi ad ak-d-iniɣ a mmi-s n tmurt. D amaziɣ, ula asmi yella stiɛmar, nella d imaziɣen, ur sɛiḍ ur nezmir ad yekkes i umaziɣ tamaziɣt-is. Alors, neɣ ad aɣ-ikkes ddin-nneɣ, d inselmen, ad k-yini ad k-kkseɣ ddin-ik, neɣ ad aɣ-ikkes lǧensiya-nneɣ, ula di lweqt i nenna d kunwi d les Français indigènes, nenna neqtanaɛ belli nesɛa laṣel. Acu i k-d-nniɣ, samḥ-iyi. Ur uzmun bḍer wannect-agi, bɣa tebɛet muqel deg wasmi deg Lezzayer listiqlal, tamaziɣt tettuɣal di ṭṭerf, amaziɣ yuɣal di ṭṭerf, ɛedda-d di teswiɛt ḥercawet. Tura, atta tutlayt n tmaziɣt tuɣal d taɣelnawt, nationale, yella uselmed n tmaziɣt, acu kan aselmed n tmaziɣt ur s-fkan ara ttawilat, xaṭer d ddula i ilaq ad terfed n tutlayt, ad tefk ttawilat. U ilaq diɣen ad tuɣal d tunṣibt, officielle, anida Izzayriyen ad iɛdilen. Ḥased, Izzayriyen wa ɛedlen. Tenniḍ-d yiwet lḥaǧa teḥtaǧ zzyada di ccɣel di lakul, tagi d tidet. Tagi d tidet, rubbama kul aggur i d-iwin ṣṣib-is, ncallah. Tenniḍ-d officiel, ad ak-iniɣ ur ilaq ara arraw n tmurt-nneɣ ad kksen asirem. Lakin ad nelḥu s lxeṭwat, wa nelḥu jmaɛ, ẓriɣ, même akken, samḥ-iyi, ur s-ufiɣ ara s tmaziɣt, militant. Même les militants n tmaziɣt. Ameɣnas. Ameɣnas n tmaziɣt, ur sɛiɣ ara ccek belli ayen i ssaramen ad awḍen s isirem-nsen, lakin ad ssiwḍen di tmurt i yennejmaɛen mliḥ. Ḥmed Uyeḥya yessaram tamaziɣt ad tuɣal officielle, yebɣa ad tili officielle? Ḥmed Uyeḥya yessaram tamurt n Lezzayer daymen aqerru-s ad yali, ad yali, ad yali, u yessaram tamurt n Lezzayer daymen ṣṣef-is ad inejmaɛ. Kul aseggas kter, Ḥmed Uyeḥya. Kter, nekkini tamaziɣt. Tagmat, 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 iban yixef-is. Ḥmed Uyeḥya yebɣa tamaziɣt ad tuɣal d tunṣibt di tmurt. Ḥasan, tura ur nettaṭṭaf ara tamsalt. La, la, mačči d taɣennant, la. Ur nettaṭṭaf ara tamsalt n tmaziɣt. Amek i la tt-ittwali flan i ilulen di Wadnan, neɣ amek i tt-ittwali Ɛellan i ilulen di Tbessa, neɣ amek i tt-ittwali Muḥemmed i ilulen di Tinduf. Aseqsi-k, asirem-ik, ad nejmeɛ merra. Et justement, iwakken ad nejmeɛ, ṛṛay-iw nekkini d bnadem. Ur sɛiɣ ḥetta lmana. Ma yi-d-testeqsiḍ nekkini ma yella sɛiɣ deg wul-iw belli d amaziɣ, d amaziɣ asmi mi d-luleɣ bdiɣ telliɣ allen-iw, mazal listiɛmar di tmurt-nneɣ. Tamaziɣt ɣer ɣur yemma ad tt-irḥem Rebbi. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ad tt-ig Rebbi deg umḍiq n ṛṛeḥma. D acu kan, Ḥmed Uyeḥya, teqqar tamaziɣt teṭṭfeḍ-tt-id ar yemma-k. D acu, Ḥmed Uyeḥya diɣ d imḍebber di tmurt-agi n Lezzayer. La, la, mačči d imḍebber. Non, aql-ik directeur de cabinet de la présidence. Ḥmed Uyeḥya, tɛeddaḍ chef de gouvernement. Asteqsi simple. Ḥmed Uyeḥya yebɣa tamaziɣt ad tili officielle neɣ ala? Ḥasan, ula d Ɛebdelɛaziz Butefliqa, am bnadem. Mačči d ṛṛay-is i d asirem-is di temsalt-agi neɣ di temsalt nniḍen. Asirem neɣ ṛṛay d ṛṛay n tmurt n Lezzayer. Aql-aɣ, Allah ibarek, 4 imelyan di tmurt-agi. C'est normal, lukan ara sweɣ yid-k lqahwa i testeqsiḍ d acu i bɣiɣ i lmatch leflani, neɣ d acu i bɣiɣ teqsiḍt-agi, d ṛṛay, d lḥeqq-ik. Ma ad nhedder i temsalin yeɛnan tamurt, yeɛnan lumma, yeɛnan ccɛeb, ṛṛay n yiwen mačči d win i d tasarut. Ala, ass-agi, Mass Ḥmed Uyeḥya, tamsalt i icudden ɣef tmaziɣt mačči ɣer ccɛeb i tuɣal, tuɣal ar imḍebbren, xaṭer ccɛeb yebɣa-tt. Mais d imḍebbren, y a pas cette décision politique. Non, non, teqqareḍ imḍebbren, eǧǧ, ḥasan, a mmi-s n tmurt. Eǧǧ tikli ad tleḥḥu ass s wass-is. Tamurt n Lezzayer mačči d iɣilafen kan, d iɣilafen-ines tzemreḍ ad ten-tḥesbeḍ, ad ɛeddin 1000. Aql-i la heddreɣ yid-k, neqqim jmaɛ, u mreḥba yes-wen. Ass n wass-a, iɣilfen-nneɣ d times i kkren di Ɣerdaya, matalan. Matalan. Ad testeqsiḍ, ad teffɣeḍ berra, ula deg idurar n Ǧerǧera, llan wid ak-yinin aɣilif-inu, ur sɛiɣ ara lxedma. Llan wid, mačči bac ad nekkes lqima i temsalt n tmaziɣt i d-thedreḍ. Tagi i k-d-nniɣ, ṛṛay mačči d ṛṛay n yiwen. Kul ṛṛay yesɛa lqima-s. Ṛṛay d ṛṛay n ccɛeb. Ccɛeb. Alors, Ḥmed Uyeḥya yebɣa l'officialisation n tmaziɣt, oui ou non? Nniɣ-ak ma yi-d-testeqsiḍ f ṛṛay. Efk-iyi-d kan, oui neɣ xaṭi. Je vous répondrai pas. D'accord, maɛlic. Je vous répondrai pas. Ad nuɣal ɣer Ɣerdaya. Alors, Ɣerdaya tura 4 wagguren, deg-i, quand même, acuɣer ddula, yal tikkelt mi ara tili taluft, alamma uzzlen idammen ara d-tekcem iman-is, yerna mi ara d-tekcem iman-is, ur d-tawi ara tifrat. Nwala-tt ayen yeḍran i tmurt n Leqbayel, 2001. Mmuten 127 n yilmeẓyen, anida ǧǧan armi d asmi mmuten yilmeẓyen. Umbeɛd, le rapport de Saɛd yettwaxdam, ur tufiḍ acu yellan deffir-s. Wid inɣan ur ten-tbiɛen ara, di Ɣerdaya, on expose le problème de manière sociale, nettettu la réalité d acu-tt, du point de vue historique, akked du point, acuɣer, sefhem-iyi-d acuɣer. Samḥ-iyi, ad k-id-ǧawbeɣ. Bac ad rewleɣ i useqsi-k. Ad k-id-ǧawbeɣ, bṣeḥ di leɛnaya-k, ad k-d-rnuɣ yiwen useqsi nekkini. Ruḥ. Hel, yeɛni, ma yi-d-testeqsiḍ aseqsi-agi, ḥaca mačči keččini, ad d-tawiḍ ayen i yellan deg unnar n wawal, akken qqaren. Ɛqel llan lɣaci, ad k-steqsiɣ, llan lɣaci di tmurt-nneɣ i iǧehlen di ṛṛay-nsen belli di lḥekkam, llan win ibɣan tawaɣit n tmurt, ur cukkeɣ ara. Cukkeɣ ara. Ad tehmen. C'est la responsabilité de l'État, neɣ ala? La, l'État, ad k-d-hedreɣ ɣef l'État. L'État, ad k-steqsayeɣ, steqsayeɣ iman-iw, ad k-steqsayeɣ, ma yella imdanen di tmurt-nneɣ i iǧehlen belli lmes'ulin n tmurt-agi, flan neɣ flan, l'équipe, le gouvernement, les autorités, bɣan taxeṣṣart n tmurt, ur cukkeɣ ara. Ur cukkeɣ ara zemren ad d-inin lɣaci-agi. Ad ak-d-uɣaleɣ ɣer Ɣerdaya. Ɣerdaya i d-tiniḍ ddula ulac-itt, ad k-iniɣ samḥ-iyi a gma, mačči d ṣṣeḥ. Ddula texdem kulci, daɣen ur texdim ara kulci. Kan texdem kulci, tefra temsalt. Ddula truḥ. Mačči si tura, ad uɣaleɣ yid-k cwiya ɣer deffir f Ɣerdaya-agi. Mačči ad nruḥ ɣer lembaɛid. Ad nruḥ kan ar 2008. 2008, bdan lmacakil, ḍrant daɣen twuɣa akkagi, tella di Berriyan. Yiwet Déjà avant 2008, tella, la, la, neqqim kan ar 2008. 2008, terwi di Berriyan. Ddula tessekcem iman-is, lwazir n ddaxiliya n lweqt-nni, Si Yazid, umbeɛd wid i d-yusan zeffir, Si Daḥu, ur tqabel, iruḥ, temḍa ddula, le ministre de l'Intérieur, gar watmaten-nneɣ si kul, akken s-qqaren, toutes les tendances. N Ɣerdaya, même une charte d'honneur, ddula texdem kra n lumuṛ, tɛawen-d. Malheureusement, ur tekfi ara. Puisque tɛawed tecɛel en 2013. 2013, seg wasmi tebda. Donc, bon, quelque part, ma d akken tɛawed tecɛel, ur d-nufi ara une solution, neɣ tifrat i ilaqen. Samḥ-iyi ad lḥuɣ yid-k cwiṭ deg wawal, ma tefkiḍ-iyi kra n ddqayeq. Tɛawed deg useggas iɛeddan, terwi. Iruḥ le Premier ministre, Si Ɛebdelmalek Sellal, yejmeɛ-d s lɣaci dinna, tefka-d ddula limkaniyat, les terrains, et cetera. Mbeɛd iruḥ wazir ddaxiliya avec le chef de la gendarmerie, le chef de la police, bac axaṭer llan wid di tmurt, la région n Ɣerdaya, qqaren-ak awd efk-aɣ-d, ḥarebet-aɣ. Llant des bandes. Alors, tura la heddreɣ yid-k, ma yella mazal-iten dinna, le Premier ministre ad dinna, avec le ministre de l'Intérieur, le directeur de la, le numéro 2 de la Sûreté nationale, le patron de la gendarmerie. Akka i k-d-nniɣ, ur nezmir ara ad d-nini ddula tebɣa tawaɣit. Tura, d acu i d ddeɛwessu-nneɣ di Ɣerdaya? Llan, xaṭer bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad nekkes ɣer rrif tamsalt-agi ibaḍiyen d wiyaḍ. Neɣ tamsalt akken qqaren kra imẓabiyen d lmalikiyen. Ḥaca, nekkni d yiwen cceɛb. D yiwen cceɛb, mmuten warraw n tmurt-agi f tmurt-nsen, kif kif. Alors, ad nelḥu, d acu i d lehmum-nneɣ i yeǧǧan lǧiha-agi d at Rewgu? Tella, sans aucun doute, temsalin, akken qqaren développement socio-économique. Tella temsalin n banditisme, akken d-iniɣ acu ad qqaren warraw n lmenṭeqa-nni. D lmalikiyin d libaḍiyin. Qqaren ɛawnet-aɣ ad nekkes les bandes-agi. Llant kra n tjemmuyaɛ la reggant tamurt. Yella lexlaḍ n lxareǧ, mačči bac ad nerwel i lehmum-nneɣ, je peux vous le dire, mais ad d-yas lweqt i ad tuɣal ad tifrir, mais ad tban. Acuɣer, xaṭer imẓabiyen, kkseɣ-ak awal s leɛza, acuɣer imẓabiyen qqaren-ak ttwalint, il y a des vidéos, amek la police tedda ɣer yidis n wiyaḍ, ur la tefru taluft. Quand même, tella l'injustice. Samḥ-iyi. Tella les vidéos. Samḥ-iyi, samḥ-iyi. Ruḥ. La police n Lezzayer ur tedda ara seg yiwet n taddart kan. Yak. La police-nneɣ tedda-d si kul lǧihat. Lǧadarmiyin-nneɣ kif kif. Tagi, samḥ-iyi, maca ad k-rewleɣ ɣef usteqsi. Un policier ttmuqul ɣer ansi d-iruḥ. Ttmuqul parce qu'il représente l'État. La, ma ad ak-d-inin qqimen f rrif ad ttferriǧen. Mačči kan qqimen, ddan d yidis. Iḍelli, mmuten-aɣ tlata, ad ten-irḥem Rebbi. Si lmalikiyin. Ma theddreḍ akka, ad dduɣ yid-k deg wawal, wagi d ibaḍiyen, wagi d lmalikiyen. Wagi ur t-id-nniɣ ara. Samḥ-iyi. La, la, mačči bac ad nekcem tura wigi d wiyaḍ. D atmaten-iw merra, d atmaten-ik merra, d atmaten n win la ɣ-d-ttmuqulen merra. Nniɣ-ak iḍelli, yeḍra wayen yeḍran, nnan-ak wigi yemmuten, ad ten-irḥem Rebbi, ad ncarek lḥezn n lehl-nsen, wa sen-d-ifk Rebbi ṣṣber. La k-qqaren la police i d-yewten. Ḥess-d di tmurt-nneɣ, ad ak di leɛnaya-k. I kečč i win ɣ-d-ittmuqulen. Yiwet lḥaǧa kan ad tsuqmem deg uqerru-nwen. F lḥukm akken i s-qqaren. Lḥukm akken ixdem, yewqeɛ. Lḥurriya di tmurt-nneɣ telḥa, tikwal cwiya tuɣal d lfewḍa akken qqaren. Ad tawiḍ la police. Ad texdem ccɣel-is, axaṭer keččini d aɛeggal yesɛan arraw-is, yesɛan axxam, yesɛan, madam-ik lehna. Ad k-neḥmu di lḥuma-k, neɣ llan warraw-nneɣ deg ubrid. Ma yella nerfed-iten, terfed-iten la police, ad ak-d-inin tagi d lḥugra. Tura, mačči bac ad nerwel i le sujet, bac faqat bɣiɣ ad d-iniɣ, di tmurt-nneɣ ma tesseyreḍ une crise, am win yellan deg wannar la dynamite. Mi d annect-agi i k-d-qqareɣ, acuɣer tmurt n Lezzayer, imi ad tili une crise, wagi d ugur. Teḍra di tmurt n Leqbayel, nwala armi d asmi uzzlen idammen. Di Ɣerdaya, nwala armi d asmi uzzlen idammen. Acuɣer ur d-nettaf ara tifrat, imi ara tecɛel kan lḥaǧa, wa naṭaki le problème ɣer iẓuran, mačči kan akka sur le plan social. Samḥ-iyi ad xemmeɣ yid-k, ad xemmeɣ yid-k akka ṣṣut yeɛlayen akka. On attaque le problème ɣer iẓuran. Bon, ma nuɣal ɣer la Kabylie. Nebdu syin-a. Problème ar iẓuran, problème de développement, ayen i tesɛa ddula bac ad tefreq f warraw n tmurt-is, ur cukkeɣ ara tḥerrem la Kabylie. Walaw le problème n'est pas venu à cause du développement. Il est venu à cause d'un malheureux incident, d'une bêtise qui a fait qu'un de nos enfants, ad as-yerḥem Rebbi, Germaḥ yemmut, tecɛel tmes, ruḥ kečč d tazzalt deffir. Axaṭer le ministre de l'Intérieur i accusé Germaḥ, c'est un voyou, lukan, yeɛni, lukan ddula, sinma d agla necceḍ deg wawal, ssmaḥ, yiwen nefru, ad nqeṣṣer kullec dans les bases, ur nettaǧǧa lḥeqq 127 n yilmeẓyen. Ana, ad nruḥ tura ar Ɣerdaya. Développement, ur cukkeɣ ara ddula tekkes la wilaya n Ɣerdaya, c'est la carte du développement. U di leɛmer ddula n tmurt n Lezzayer tefreq gar wigi d wigi. Alors, d acu d la racine? D acu d la racine qu'il fallait attaquer? Nniɣ-ak ad nuɣal ar 2008, bac ur nettuɣal ara aṭas ɣer deffir. 2008, terwi ddeɛwa di Berriyan, ddula tbedded, telḥa, tuqem l'ordre, tefka-d cwiya les moyens sociaux, balak i wid ur nesɛi ara i warraw-nneɣ akken ad sen-ikkes uɣilif-nni, tikwal i ttawin arrac-nneɣ ad ruḥen ad rẓen neɣ ad sserɣen, teǧǧa des unités de sécurité, truḥ tebded gar deux villages, ma zemreɣ ad sen-semmiɣ akkagi, n tmurt-nneɣ, Libaḍiyin d Lmalikiyin, i iɛicen jmaɛ deg kter n 1000 iseggasen ayagi. Nniɣ-ak nessaweḍ armi tettwasenya une charte. Dagi acu ad k-d-iniɣ deg-s? Ma truḥeḍ s imeqqranen, aggalen akken neqqar di tmaziɣt. Imeqqranen msefhamen, mačči d nitni i la iregglen tamurt. Ma truḥeḍ s arraw-nneɣ, tura taswiɛt, llant tiswatin d arraw-nneɣ, ad sen-d-yefk Rebbi leɛqel, axaṭer d arraw-nneɣ, d tamurt-nsen, i tikwal rwin-aɣ ssuq. Rwin-aɣ ssuq. Xaṭer imẓabiyen, ruḥeɣ steqsaɣ-ten, nutni dafɛen ɣef yiman-nsen, d lmaḥellat-nsen i yerɣan, d ixxamen-nsen i yerɣan, ssawḍen ur tucin ula d timeqbura, anida i yesɛan azal meqqar. Annect-agi, ad tmuqleḍ deg yiwet lǧiha, d'abord, système éducatif, Libaḍiyen serrten belli d lxawarij xelqen-d un problème, déjà, système éducatif, une information, anida deg uɣerbaz nesseḥfaḍ leḥwayeǧ xeṣrent, tis snat diɣen atik, la réalité du terrain, ilaq ad nessen d acu bɣan. Samḥ-iyi ad ak-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ur sɛiɣ ara ccek la deg, la deg watmaten-nneɣ i la yesseddun la chaîne-agi Berbère TV, sɛan lḥerma tameqqrant, belli tebɣam ur tfawqem ara lferq gar warraw n Lezzayer. Nekk ad ak-d-iniɣ, bla ma nruḥ ɣer akken i s-qqaren, prendre l'avis de toutes les parties, akken qqaren dans le métier de l'information. Bada bya tceggɛem arbaɛ-nwen, journaliste, ad sseqsin daɣen Lmalikiyin. Acu ara k-d-iniɣ, sseqsi Lmalikiyin? Nekkini ur tedduɣ deg yiwen, ur sɛiɣ acu abrid i ɛedduɣ, ad aɣ-iferqen, wigi d at umalu, wigi d at usamar. Non. Mais nettqellib ad naf tifrat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Deg wayen i txeddmem, lxedma-nwen en tant que média, u d lxedma yesɛan ccan d ameqqran, u d lxedma am lbaṛud. Mada biya ad tḥessem i wigi, ad tḥessem i wiyaḍ, ad tessufɣem. Xaṭer teqqareḍ, ur k-d-nniɣ ara awal-ik ur yesɛi ara lqima, ḥaca walillah. Teslam i warbaɛ, i watmaten-nneɣ d Idzayriyen. Nesla i wiyaḍ. I k-d-yennan, a weldi, ddula, la police tḥureb fell-aɣ, teǧǧa-yaɣ. Dagi fiḥel ma nsiɣ, Mass Ḥmed Yeḥya, ak-d-awiɣ la vidéo, tettwaliḍ s wallen-ik. Attan sur internet tleḥḥu. Ḥasen tura la vidéo, internet, les journaux di tmurt n Lezzayer ttawin-d kulci. Ɣriɣ awal-agi tenniḍ, ur k-nniɣ ara ḥaca walillah, ur k-nniɣ ara kečč i t-id-ixelqen akkagi. Nnan-tt-id. D acu i bɣiɣ ad k-d-nniɣ, ilaq bnadem ad d-yawi ṛṛay n wiyaḍ, axaṭer ma ad tawiḍ ṛṛay-nsen, ad teffɣeḍ seg yiwet temsalt, i nettat d tamcumt gar temsalin. Ad teffɣeḍ si temsalt, samḥ-iyi ad k-d-iniɣ, presque une espèce d'apartheid. Yeɛni Iǧazayriyen, neɣ ddula Iǧazayriyen, textar wigi f wigi, ḥaca, ḥaca. Ur texdim ara akken ilaq ccɣel, sans aucun doute. Llan lmuta, ad sen-irḥem Rebbi syagi neɣ syagi, ad irḥem Rebbi lmuta-nneɣ merra, d arraw-nneɣ merra. Tidet, bac tawaɣit-nneɣ tameqqrant, ma naweḍ ad d-nini wigi neɣ wigi. Samḥ-iyi ad kemmleɣ deg wawal, ad rnuɣ cwiṭ. Mačči daɣen bac ad cetmeɣ win illan. Teẓram belli tura di ddunit, l'ONU, et cetera, ssufɣen-d la protection des minorités. Yak? Teẓram wigi arraw-nneɣ llan wid izeɛfen deg uɣilif-agi i ɛicen, la ttarun tajmaɛit n les minorités. Ur cukkeɣ ara gma Lɛaziz, la keččini, la atmaten-nneɣ di Ɣerdaya, libaḍiyin, la majorité, ad ak-inin belli di tmurt n Lezzayer, libaḍiyin, ils sont une minorité martyrisée, neɣ les Amazighs sont une minorité, bon, les Amazighs, ils sont loin d'être une minorité, ils sont martyrisés. La, dagi i k-d-nniɣ deg wayen ara neqqar, samḥ-iyi, mačči ad k-d-iniɣ, bac ad kemmleɣ d acu ara neqqar. Acu ma heddreɣ yid-k, ad nettxemmim win aɣ-d-isellen, ur nettak ara taluft-nneɣ meqqret. Ma yemmut yiwen, aṭas. Ad t-yerḥem Rebbi. Ma mmuten tlata, d tawaɣit. Ma, tagi tekfa-yaɣ d lhemm, ur s-d-nrennu ara lhemm nniḍen, belli nefreq wigi d wigi. Nebɣa wigi, nḥareb ḥuma-yasen, neɣ nefka-yasen lḥeqq, wigi nenna-yasen ur tesɛam ara lḥeqq, ḥaca. Voilà, d anect-agi bɣiɣ ad k-d-iniɣ asteqsi-inu d aneggaru ɣef temsalt-agi-nni, qqaren s teqbaylit, win yewwi wasif ad yeṭṭef deg umagraman. Ma d agella, ad nefru taluft di tazwara, uqbel ad azzlen idammen, d lawan. Acuɣer arma yella lpurismu i nettqellib tifrat? D ayen i k-d-steqsaɣ abrid amezwaru, ad k-t-id-ɛawdeɣ a mmi-s n tmurt. Mais, yeɛni, ma bnadem, ma yella yewweḍ ad ixemmem belli lmes'ulin-agi, imḍebbren, bɣan ad tt-ǧǧen ad texṣer, akka, belɛani. Ḥaca. Tamezwarut win iḥeṣlen d nitni. Nitni. 4 mois, a Mass Ḥemdani. Ya mmi-s n tmurt, ḥess-d, ur teqqar ara 4 mois, ur ṣaḍ win yekkren, ur ṣaḍ win ixedmen. Ini-d 4 mois, ayen xedmen, ayen txedmem, ayen tekkrem, ur d-iwwi ara. Neɣ ur d-iwwi ara kullec, d tidet. D tidet. Ma tiniḍ 4 mois, 4 chur, u ddula neɣ lmes'ulin qqimen ad ttferriǧen, Mass Ḥemdani, ur d-nniɣ ara belli ur tenkarem ara. C'est apporter des réponses à des problèmes. Ilaq i wuguren ad ten-id-nerr d acu d ugur. Xaṭer nekkni nerra-tt belli c'est une affaire sociale, wa yeqqar-ak d ixxamen, alors qu'il faut régler le problème akken iwata lḥal. D ddula, ass-agi amẓabi ilaq ad iḥass iman-is, c'est un citoyen, ilaq ad yettuqadar. Il est citoyen à 150%. Eh ben, rbeḥ a tafat, d ayen i nettmenni. Mais ma d agella ad ikker ṣṣbeḥ, akini, ugadeɣ ad yerɣ uxxam, ugadeɣ ad rɣeɣ nekkini, ugadeɣ ad yewten, alors que uma yeccekti. Ḥased, ḥased. Tura yettiniḍ ayen texdem ddula ur yewwiḍ ara ɣer kulci. Tban, am yiṭij i d-ittalin s ccerq. Axaṭer nekkes, ur nerni ara aɣilif i lɣaci. Tenniḍ-d amẓabi d gma. Atmaten-nneɣ imẓabiyen ha-ten di tmurt n Lezzayer merra. Lḥemdullah ya Rebbi. Usaḍ wi yeslan belli amẓabi dagi di temdint n Lezzayer, neɣ di temdint n Sṭif, neɣ di temdint n Lwehran, ikker-d ṣṣbeḥ, muqlen-t wiyaḍ, yeɛni, tamuɣli ur nelhi ara. Nesɛa ccwal deg yiwen umkan. Ccwal-agi yufa-d lḥal belli llan d kra lɣaci qqaren-asen d libaḍiyen, d imẓabiyen, kra lɣaci qqaren-asen d lmalikiyin, d idziriyen merra. Tamurt n Lezzayer ur tewwiḍ ara, neɣ lḥekkam n tmurt n Lezzayer, ar taswiɛt-agi la nhedder, ur tewwiḍ ara ad tefru tamsalt akken ilaq, d tidet. Acu tettraǧum bac ad tefrum kamel? Ur nezmir ara ad d-nini 4 chur teqqim armi uzzlen idammen, la. Naɛam. Donc, testeɛrfeḍ belli ur d-ufan ara tifrat i ilaqen. Tifrat i ilaqen. Lameɛna ur d-fkin ara Ɣur-k lḥeqq, lukan tifrat i ilaqen tusa-d, ur ttmettaten ara iḍelli tlata n warraw n tmurt-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura ad nuɣal ɣer tefranin. Mass Ḥmed Uyeḥya, niqal tejbdeḍ iman-ik, tettwakkseḍ di lḥukuma, f uqerru n lḥukuma, même deg ukabar le RND daɣen atik, les redresseurs, ḍeggren kan mi tejbdeḍ iman-ik, 14 waguren tuɣaleḍ-d. Tukksin i k-kksen, ssawlen-ak axaṭer ḥwaǧen-k? Ḥasan, ad ak-d-iniɣ. Ilaq lweqt di, kečč tusiḍ-d si lɣerba. Di tmurt i telliḍ, di Fransa. Llan les premiers ministres usan-d ruḥen. Yak. Beṣṣeḥ, dagi, acuɣer i d-jebdeɣ lɣerba? Asirem-inu di la démocratie-agi, d ssiyasa-agi n lweqt i yella, asirem-iw tamurt-iw ad tleḥḥu, ad tleḥḥu, lɛaqel tamezwarut, tleḥḥu di leɛqel. Akken ad tqerreb ɣer, akken wwḍen wiyaḍ. A wi ddan d wi t-yifen, ad t-iɛaned ad t-yawi. Yerḥem Allah walidik, zwaren-aɣ s 200 iseggasen. Dahi, Yiwwas, flan iruḥ, il est de la droite. Yak. Ad d-yas un candidat sɣur-s, si tfamilt-ines politique, la droite. Ad ileḥḥu yid-s wala la? Nekkini, samḥ-iyi, balak cwiya, je suis naïf par rapport ar kra n watmaten-iw dagi di lpolitik, lakin akkagi i yexdem uqerru, ttamneɣ, qqaren-as s trumit les convictions. Les convictions. Ttamneɣ s kra n lḥaǧa, mačči d la politique f la politique. Ma thedreḍ-iyi-d f gma-tneɣ Ɛebdelaziz Bouteflika, tamezwarut xedmeɣ yid-s 10 snin d nnefs. Tikli i lḥiɣ yid-s di 10 snin d nnefs-agi, notamment 7 snin d nnefs chef du gouvernement, ad ak-d-iniɣ lxedma i yexdem, lbernamej, lprogram-ines, neɣ la démarche i yelḥa ur telha ara, mačči d lɛib ad k-tt-id-iniɣ nekkini. Zemreɣ ad tt-id-iniɣ, un citoyen d lḥeqq-is. Ttcarakeɣ deg-s, ttalaseɣ deg-s. Lḥiɣ yid-s. Nemɛawan, nemɛawan, axaṭer asirem-iw, acu i yebɣa ad ixdem Ɛebdelaziz Bouteflika i tmurt n Lezzayer, ma ccɛeb n Lezzayer yerra-t-id abrid nniḍen d ṛṛayes n tmurt, d ayagi i d-ttamneɣ. Mais asmi truḥeḍ, tenniḍ-iyi-d, je reconnais mon échec, et c'est l'échec collectif. Non, mon frère, ad k-yaɛuz Rebbi, tefkiḍ-iyi-d tagnit ad d-uɣaleɣ f wawal-agi, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer, ad k-d-iniɣ, le journaliste, isem, c'est pas la peine, c'était avec la journaliste du quotidien d'Oran, ad k-d-iniɣ d acu i yeḍran di 2 minutes. Tenna-yi-d l'économie ur terbiḥ ara. Thedder-iyi-d en tant que secrétaire général de parti, mi lliɣ d chef du gouvernement. L'économie tesserwim-tt. Nniɣ-as a madame, l'économie, asmi nebda, ur d-neffiɣ ara s uḍar i ilaq ad neffeɣ. Acu i d-qesdeɣ, nniɣ-tt-id. Nniɣ-as asmi nelli l'ouverture, 90, 1990, mi nelli l'ouverture. A wi yufan lukan nelli l'ouverture, nexdem la privatisation, Allah ibarek. Ur ntelli ara le commerce extérieur kan. Ad nessekcem sslaɛ lxareǧ, wa nneɣ lluzinat-nneɣ. Tenna-d, ihi, ɛla ḥsab-ik, c'est un échec collectif. Nniɣ-as, oui, c'est un échec collectif. C'est un échec collectif, c'est quoi ? L'échec-nneɣ, Iǧazayriyen, tous sur, bien sûr, au premier chef, ur yesselḥan, ur la reggleɣ ara fell-asen, ɣas lweqt-nni ur lliɣ ara d lmes'ul di ssiyasa, lliɣ haut fonctionnaire de la diplomatie. Tzemreḍ ad txedmeḍ imir-nni anatan démenti, lxawa mačči d ayagi i d-qesdeɣ. Démenti, ḥess-d a mmi-s n tmurt, nnan-ak ccɛeb-nneɣ qqareɣ-as ur yestahel ara ad yečč lyaɣurt. Nnan-ak flan, Ḥmed Uyeḥya, ikseb tamurt n Lezzayer merra. Nnan-ak, lukan ad qqimeɣ ad xedmeɣ les démentis, ur ttferruɣ ara. Ur ttferruɣ ara. Démenti, j'aime, lɣaci-nneɣ ssen-iyi. Donc, ma fehmeɣ deg imeslayen-ik, la presse, neɣ ineɣmasen di tlayt-nni, mačči d ayen tqesdeḍ i d-nnan. Absolument, absolument. Absolument. Ma d agla, mačči d ayen tqesdeḍ i d-nnan. Automatiquement, ccɛeb yeɣra acu d-ketben di tɣamsa. Donc, keččini, ur tettɣimaḍ 4 snin, 5 snin, di lxawa, asmi d-hedreɣ akken, mačči d ayen tqesdeḍ. Lweqt-nni, j'étais à la tête d'un parti, nehder d watmaten-nneɣ, awal yelḥa deg wannar. Akken i s-qqaren Iṛumiyen asmi ɣ-steɛmren, qqaren-as téléphone arabe. Teẓriḍ di Lezzayer, tella Lezzayer, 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 lḥerma-inu lɣaci merra. Tella Lezzayer de la masse, qui la masse, yeɛni, aḥric ameqqran, netta i d sselṭan n tmurt, netta i d ccɛeb. Wid-nni, wellah ma ɣelṭen aṭas di lɣaci-nsen. Ssnen ma ad taseḍ akka ṣṣbeḥ, ẓran-k ma telsiḍ tricot de peau ddaw lqemja, neɣ lqemja teqfel, wellah ar ẓran-k ma telsiḍ tricot de peau, ur telsiḍ ara. Llan win i qqaren, tu déranges. En politique, on est là, quand on est en public, c'est destiné à déranger. Nnan-ak, aha, il a accusé le pouvoir. Et si j'avais accusé le pouvoir, ssnen-iyi ur ttaṭṭafeɣ ara akk s nnefs. Yak, deg leɛqel, ssnen-tt yakk. Si j'avais accusé le pouvoir, nnan-ak yefcel, tali s-fkiɣ tawriqt-is. Qal bqa ɛla xir. Nefcel, ssalamu ɛlikum. Ur yeẓrin ara en juin 2012, j'ai démissionné. Tagi, j'avais pas besoin d'un démenti. Tura ma tefkeḍ awal. Est-ce que tdémissionniḍ neɣ nnan-ak ḥbes? Non, bien sûr, ma naweḍ ɣer lweqt, ad nehder un premier ministre d ṛṛayes-ines. Sauf ma tella une crise. Ur telli ara aucune crise mi ruḥeɣ. Bien sûr, constitutionnellement, ad fkeɣ la démission, bien sûr, fkiɣ. Non, c'est une formalité. C'est une formalité. Newweḍ ɣer yiwen lweqt, bon, nelḥa amecwar, il fallait aménager l'équipe. Aménager l'équipe. Est-ce que la phrase i d-tenniḍ daɛnatik, pour un journaliste, j'espère teqraḍ daɛnatik mačči d acu i d-nniɣ, pensez-vous que le quatrième mandat est nécessaire pour l'Algérie ? Oui, oui. Ḥasan, Wellah ar tagi le monde, ay tefkeḍ, aql-i ay tefkeḍ ameẓẓuɣ-ik, akken qqaren. Atmaten-nneɣ di tmurt-agi, ḥaca lvuṭ i ccɣel. Nezmer ad k-d-iniɣ acuɣer. 2004. Nelḥa di les élections en avril. Akken ad tqul avril, aql-aɣ di les élections. Avril 2004, nruḥ à les élections, yusa-d Si, lḥiɣ yid-s, bien sûr, yusa-d Si Ɛebdelaziz Bouteflika, président de la République. Août 2004, lukan ad truḥeḍ tnadiḍ di la presse, ad tafeḍ. Août 2004, nexdem une université d'été, xedmen-tt merra di, mertayen di lḥizb i yelli, d lmes'ul di Qsenṭina. Je fais une conférence de presse, nejmeɛ akked ṣṣaḥafa. Acu ay d-yenna yiwen watmaten-nneɣ, journaliste, tqeddmeḍ ɣer les élections de 2009. Ḍsiɣ, nniɣ-as ḥess-d a mmi-s gma. Nniɣ-as l'encre, lkaɣeḍ-nni, le Conseil constitutionnel i d-yessufɣen les résultats, aql mazal ur yekkaw ara. Ṛṛayes-nneɣ ɣur-s 4 cchur kan, agi seg wasmi d-yuḍ ṛṛayes. Meɛna-s mazal-as 4 snin u zzyada. Tis snat, nniɣ-as ad k-henniɣ s yiwet lḥaǧa, madam testeqsaḍ-iyi-d, jamais i tafeḍ candidat contre Bouteflika. Yeɛni ma yella Bouteflika candidat. 2011. Nekkni deg ujajiḥ. Yak? Akken i s-qqaren tafsut-agi, tafsut tajdidt, i d-yekkren di lmenṭeqa-nneɣ. Yenna-yak, est-ce que vous êtes d'accord pour un mandat, un quatrième mandat du président Bouteflika ? Je lui ai retourné la question. Nniɣ-as, et vous, est-ce que vous pensez que c'est bon pour l'Algérie ? Yenna-yi-d non. Nniɣ-as, alors pourquoi vous me posez la question ? Si vous, vous considérez que c'est pas bon, pourquoi vous me le demandez ? Mais est-ce que teqbel-ak la réponse-nni? Ana? Kečč teɛǧeb-ak la réponse i k-d-yefka ljournaliste-nni? Non. Yenna-yak-d non. Nekkini ur bɣiɣ ara ad t-id-ǧawbeɣ. Acuɣer ur bɣiɣ ara ad t-id-ǧawbeɣ? 2011. Yak? 2011, les élections, aql-aɣ tura newweḍ ɣer-sent, 2014, lḥemdullah, a Sidi Rebbi, tewweḍ Lezzayer labas ɣer 2014. 2011, a gma. Xellina f lmacakil i d-icaɛlen dagi ɣur-neɣ, zzit, sskeṛ, tecfiḍ. Ajajiḥ yekker-d di taddart-nneɣ, neɣ ala? Ur d-yewwiḍ ara s axxam-nneɣ, d tidet. Libya la tettruɣu. Ayen i yeḍran di Tunes, Lmali yerɣa, aqerru-nneɣ. Ak qqaren d le printemps, kenwi ad truḥem. Mačči d Bouteflika, votre système doit changer. Mai 68, ɛicen-t nitni di lɣerb, tura bɣan ad ɣ-sɛicen am mai-nneɣ, mois de, une révolution deg tmurt, di tmura n l'islam merra. Lweqt-nni di leɛnaya-k. Aɣilif-nneɣ i Lezzayer, xellina f uɣilif n weɣrum, d uɣilif n ssekna, d uɣilif, yeɛni lɣaci. Aɣilif-nneɣ di 2011, d les élections de 2014. Acu i d-yewwin les élections de 2014 d awal en 2011? Mais il y a un rapport i tefkam, d kečč i d-yemmeslayen diɣ. Ana? Et Ben Salah, oui, pour les propositions justement de la réforme, et cetera. Oui. Anida tessutrem, kečč i t-id-yennan s imeslayen-ik, ilaq la présidence ad ilin deux mandats de 5 ans. Ana? Ɛla ḥsab-ik, amek Mass Ḥmed Uyeḥya i yebɣan ad tili la présidence deux mandats de 5 ans, ass-agi ad tessutuniḍ le quatrième mandat, mbeɛd ad nuɣal ad nqeṣṣer fell-as. La, la, ilaq ad ten-ncudd kif kif, axaṭer tamsalt dagi, u tagi ur tezmir ara ad truḥ bla tagi. Samḥ-iyi ad k-id-ǧawbeɣ ta. Non, axaṭer tura nekcem justement le quatrième mandat. Ad tt-nǧal, aseqsi-inek-agi d aseqsi amerbuḥ bac ad neddu yes ɣer tewwurt. Justement, sfehmi-d kan, est-ce que Ḥmed Uyeḥya i ibeddlen, xaṭer tebɣiḍ, tenniḍ belli ilaq la présidence ad ilin deux mandats de 5 ans, ass-agi-nni ad tessutureḍ un quatrième mandat pour un président i yesɛan 77 sna di leɛmer-is. Ad iṭewwel Rebbi leɛmer-is. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is. D amuḍin, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, mi d amuḍin, ur yezmir ad d-ihder i ccɛeb, ad d-ihder i ccɛeb, ad nehder fell-as ad qal. Y a pas de souci. Nekk bɣiɣ kan ad ẓreɣ, est-ce que Ḥmed Uyeḥya i ibeddlen par rapport à ses propositions? Ḥess-d. Ṛṛayes-nneɣ, Bouteflika, teslam-as di Sṭif, le fameux discours-nni-ines, nniɣ-ak nekkni ṭabǧen-nneɣ. Awal s lmeɛna-s. Acu i d, nniɣ-ak ur zmireɣ ara ad nehder f leǧwab-ik bla ma newweḍ ɣer tewwurt n quatrième mandat. D acu i ibeddlen si lweqt-nni ɣer tura? D ad seqsiɣ iman-iw, ad ǧawbeɣ iman-iw. Di leɛnaya-nwen, kečč neɣ win i d-ittferriǧen deg-neɣ, yella wi iǧeɛlen Bouteflika, puisque fell-as la d-nhedder, yeɛni ay teddu ɣer le quatrième mandat-agi, ma akken, ur ẓriɣ ara amek ara k-d-iniɣ, d kra n la coupe akka ad d-yawi. Neɣ ad tḍeḥḥi akken qqaren, c'est un sacrifice. Avant de parler de sacrifice. La, la, rǧu, d-iniɣ, acu ak-d-iniɣ? Bac ad nuɣal ak-d-iniɣ d acu i icudden ta, ta. D'accord. Ur zmireɣ ara ad nferqeḍ. Taswiɛt-agi i nella, ayen tɛic tmurt-nneɣ, teḥtaǧ ad nejmeɛ iman-nneɣ. Tehḍeṛ-iyi-d ɣef Ɣerdaya n Liwelli. Ncallah ad d-iniɣ awal, ad d-issufeɣ Rebbi tubut ɣer zdat belli ɣelṭeɣ. Tamsalt n Lɣerdaya, akken d-nehder fell-as lliwel, llan nesɛa kra iɣulaf-nneɣ di Ɣerdaya. Lakin tamsalt n Lɣerdaya, ugadeɣ ad d-izgen lechur neɣ i d-iteddun, belli mu d-nefka ara les solutions n ṣṣeḥ. بارك الله فيك. Belli tekcem deg yiwet akkagi, deg yiwet n tzeṭṭa i la tzeṭṭun f tmurt n Lezzayer. Lliɣ ak-d-hedreɣ lliwel f 2011, f jajiḥ i d-iddewren f tmurt-nneɣ, yekfa, ur yekfa ara. Est-ce que lweqt-agi i nɛic, neɣ leḥwal-agi i nɛic, les conditions i nɛic, mačči les conditions-nneɣ internes, chômage, neɣ, lḥemdullah, dagi nezmer ad nehder f lumuṛ-nneɣ, aṭas n lumuṛ i yettwaḥessnent. Lakin, hal nesteqsi iman-nneɣ, tamurt n Lezzayer tekfa fell-as merra iɣilifen, neɣ iɣilifen ameqqranen? Ur cukkeɣ ara d tidet. Tis snat, samḥ-iyi ad k-tt-id-rnuɣ, ma nwali annar-nneɣ n ssiyasa, u s wawal n lḥerma yakk win ittekkin. Ayen i la d-iteddun di ssuq-nneɣ-agi, wagi s barakat, wagi ḥebbes les élections, wagi sawel i lǧic, wagi akken s-qqaren, yessarew-d lxuf. Nekkni mi ilaq ad tili tlelli, yal yiwen ad d-imeslay, yal yiwen ad d-ifk ṛṛay-is. Ur nezmir ara ad neddakel akk lɛeqliya. La, la, ḥas, mačči la lɛeqliya, mreḥba s lɛeqliyat merra. Ih, yiwen ur s-yeɛǧib ara tefren amek ad d-ḍerrunt. Yiwen yebɣa ad ibeddel système, yiwen yebɣa ad yettikki. Mais ilaq kullec, yal yiwen ad d-imeslay, yal d imdanen ad ẓren. Tidet, tidet, ur tesmeslayeḍ ara tilelli, tilelli mačči s barakat, barakat. Mais ar deqqal ad d-nemmeslay daɣen tikkelt système. Ur tebɣiḍ ara flan. D ccɣel-ik, d lḥeqq-ik. Mass Ḥmed Uyeḥya, ak-kkseɣ s leɛzab. Di leɛnaya-k, nefs n dqiqa. Ad tessiwleḍ, ak-qqaren ilaq l'intervention de l'armée. C'est pas démocratique. Ma yella tessaɣeḍ lḥaǧa, tafat neɣ lkanun deg uxxam, bac ad ilḥu, ad innerni, ur s-tṭeggreḍ ara aman. Ha? D wagi i d-teqqar tikli-agi la ntekku, tessawar-d lxuf. Di lweqt i neḥtaǧ ad nejmeɛ. Dagi i ɣ-ǧǧan, gma-k i la d-iheddren yid-k, neɣ aṭas n yimdanen di tmurt n Lezzayer, nufa belli Ɛebdelaziz Bouteflika yezmer ad isqeɛd ṣṣef-nneɣ d tajmaɛt-nneɣ bac ad nqabel tilufa i ɣ-d-iqablen. Ɛebdelaziz Bouteflika, tenniḍ di Sṭif, yenna-d belli kṭab ǧinan-nneɣ, teddiḍ d amɣar, meqqar. Ilaq lawan ad neǧǧ ilmeẓyen. Tamurt n Lezzayer, 40% d ilmeẓyen i yesɛan ddaw 35 ans. Ɛebdelaziz Bouteflika yesɛa 77 sna di leɛmer-is, d amuḍin, yenna-yak nekkni ṭab ǧinan-nneɣ. Lameɛna yebda-d di quatrième mandat. Sɛiɣ sin isteqsiyen. Est-ce que d netta i ibeddlen ṛṛay? Ma ibeddel ṛṛay, acuɣer? Ma d agla d son entourage i yebɣan ad t-id-sbedden, est-ce que kfan yergazen, ḥaca Bouteflika i yellan? Xaṭer d Lezzayer passe avant Bouteflika. Ruḥ. Tenniḍ l'entourage, ad bduɣ s l'entourage-agi. Xaṭer tamsalt, ifi yekter wawal. Wa k-iqqar d tafamilt-is, neɣ kra n lɣaci d tafamilt-is, wa k-iqqar d le clan, wa k-iqqar d win yesɛan lmaṣaleḥ. Ad k-id-jawbeɣ s wayagi, s wawal i d-iteddun. Ma yella le clan-agi d 15 000 n yemdanen, des élus, hein, les députés, les élus des communes, 15 000 ulac-iten di la FLN weḥd-s, ulac-iten di la RND weḥd-s, llan di 15 000 i yestenyan. Teẓriḍ tiwriqin-nni ilaq ad testenyiḍ bac un candidat, samḥ-iyi, samḥ-iyi. Ma yella le clan d lmi'at alaf, ur d-qqareɣ ara tant de millions, les Algériens i yebɣan Bouteflika ad itrecceḥ, stenyan fell-as les signatures-nni, les citoyens. Mreḥba s le clan-agi. Mreḥba s le clan-agi. Le clan ameqqran, ccɛeb n Lezzayer merra. Yiwen ass n 17 ad yini awal-is, ad issali Bouteflika, neɣ ad issali Muḥend. Ad s-d-yefk, ad teffeɣ une majorité s yiwen. Tagi bac ad d-awiɣ, ad k-d-fkeɣ leǧwab-iw f temsalt n le clan. Tis snat tenniḍ-d, yelḥa di leɛmer, iḥus, amek i d-iqeddem. Bien sûr, ccabab d tamurt n ccabab. Lakin, nniɣ-ak d tteḍḥiya. Llan win d-iḍelben. U llant les circonstances, amḥad sidna akka s trumit, les circonstances, kra n lweqt i yella, i yeǧǧan neḥtaǧ, neḥwaǧ, wa ɣ-d-ijemɛen. Tura testeqsayeḍ yiwen umdan i yeddan d Butefliqa, ad teffɣeḍ berra, tafeḍ imdanen aṭas i yeddan d Butefliqa. Ad k-d-inin lḥaǧa ičabin akka. Llan imdanen nniḍen, ad ak-d-inin lḥaǧa nniḍen, c'est normal. Ay mmi-s n tmurt, Tura akkagi, acuɣer i d-iqeddem, acuɣer, lukan xir ur d-iqeddem ara, d ṛṛay, maɛlic. Non, awal aneggaru. Netta yenna-d ṭṭab ǧnana, d amuḍin, meqqer di leɛmer, yerna ibedd-d. Awal aneggaru. Neɣ ass n 17. Lɣaci ad ruḥen ad votin. Ma yella bɣan ad ikemmel, mreḥba. Ma bɣan wayeḍ, mreḥbtin. Non, ass-agi, ccɛeb, il y a un contrat moral. Ɛebdelaziz Bouteflika yeqqim 11 n wagguren bac yexdem le Conseil des ministres. Acḥal aya ur d-imeslay ara i ccɛeb. Ula sa candidature xedmen-tt-id wiyaḍ, ur ixeddem ara la campagne. Le bilan de santé-ines, ur t-neẓri ara. Mais ilaq quand même, ass-agi ccɛeb azzayri ilaq ad iẓer. Maɛlic. Ad k-ǧawbeɣ ɣef kra n temsalin-agi d-tenniḍ. Kečč aql-ik-id di Fransa. Ruḥ nadi di lekwaɣeḍ, les archives n Fransa, 1969. Iruḥ De Gaulle. Monory, mi d-iqeddem iman-is, yella yebded président du Sénat. Président par intérim. Wi d-issufɣen belli il est candidat, c'est son porte-parole. Lameɛna, ɣef tagi, Mass Ḥmed Yeḥya. Mass Ḥmed Yeḥya, non, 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 non. C'est vrai que c'était un communiqué, mais ixdem la campagne, iɛedda ar deuxième tour, même netta ihḍer-d i ccɛeb n Fransa, ini-as: "Xawa, xedmeɣ une campagne diri-tt, ur d-hdireɣ ara convenablement." Quand même. Ad nelḥu yiwet yiwet. Tenniḍ ur d-iqeddem ara iman-is. Ǧawbeɣ-k-id f uqeddem. Tis snat, tenniḍ-d 11 n cchur ur yexdim ara le Conseil des ministres. Neɣ 11 n cchur ur d-ihder ara, acḥal ayagi ur d-ihder ara ccɛeb-ines. Nniɣ-tt-id iḍelli i yiwet la chaîne bḥal-ikun akka, atmaten Iǧaziriyen dagi. Qbel ad iḥas. Ad nruḥ ar l'année 2012. Yexdem un Conseil des ministres en février 2012, nekk lliɣ lwazir lawel. Le Conseil i d-iddan mbeɛd yusa-d en septembre 2012. Mi d-iwweḍ Si Ɛebdelmalek Sellal, Premier ministre. 7 cchur, bon, il y avait les élections, il y avait le... Bon, d bac ad k-d-iniɣ belli 7 cchur bla le Conseil des ministres, lweqt-nni ur sɛiɣ wi d-yennan tamurt teḥbes. Tusa-d lweqt nniḍen tɛeṭṭel, iḥus, ikcem ar sbiṭar, yeffeɣ-d, ila axir. Nnan-ak ur d-ihdir ara. Nniɣ-as-id s taḍsa akkagi, s ucmumeḥ akken qqaren. Nniɣ-as zik qqaren-ak izdeɣ di tilivizyu. Ad awen-d-fkeɣ lmital. Le discours aneggaru, discours yeɛni, d-ixdem, ixdem-it di Sṭif, mai 2012. Discours t-id-izwaren, aneggaru qbel win n Sṭif, ixdem-it-id en février neɣ mars 2011 di Tlemsan, mi qqaren l'inauguration, Tlemsan, capitale de la civilisation, capitale islamique. Février à mai, 14 n wagguren. Ur sɛiɣ wi d-yennan tamurt n Lezzayer lḥara. Tagi bac ad d-iniɣ, ma qqaren amek ur d-ihdir ara, amek ur d-iffiɣ ara, ur izmir ara. Non. Tis tlata, ur ixdim ara la campagne. Non, ula ixeddem ara, ula iteddu ara ad d-iffeɣ, ad ixdem la campagne. C'est bien, c'est un argument. C'est un argument. Beṣṣeḥ a mmi-s n tmurt. Les élections, d udmawen kan awalen n lɣaci, neɣ c'est un programme? Di temsalt n Bouteflika, atni, Allah ibarek, xemsa, puisque six candidats, xemsa Bouteflika. Xemsa ttemcabin yiwet lḥaǧa, di leɛmer ḥekmen. Yeɛni lmes'uliya-agi n ṛṛayes, Bouteflika weḥd-s, sa Bouteflika ad yettwaḥaseb f snat leḥwayeǧ. Ad yettwaḥaseb f lbilan. Tura nehder fell-as. Arǧu, la, la, deg lmana n wawal. Ad yettwaḥaseb programme-ines ila neɣ ila ara, am wiyaḍ. Taluft tameqqrant i warraw n Lezzayer neɣ i ccɛeb n Lezzayer bac ad ivuṭi. D acu ara s-ixdem flan neɣ flana neɣ flan, neɣ ad t-walin ma yella iffeɣ-d yelsa takravat, neɣ iffeɣ-d ur d-yelsa ara. Non, non, Mass, semḥ-iyi tura. Semḥ-iyi ad ak-d-iniɣ. Tfukeḍ, mazal. Semḥ-iyi, c'est, je termine. Keččini, vous êtes journaliste. S lqedr-ik ameqqran. Awal ad tettawiḍ d ayen i yellan d wallen ara k-neqqaren. Samḥ-iyi ad ak-d-iniɣ ayen d-nniɣ deg wid nniḍen. Llan win ur nebɣi ara Bouteflika, u d lḥeqq-nsen. 2004 ur t-bɣin ara, qqaren-ak tout sauf Bouteflika. Ur ihlik, ur iɣab, maɛlic, ur t-bɣin ara, ccɣel-nsen. Ur ttlusun ara kan, ur ttlusun ara kan, ḥaseb, ur ttlusun ara l'opposition i Bouteflika tiqendyar, nnan-ak iḥus, nnan-ak ur izmir ara, nnan-ak iɣab. Mass Ḥmed Uyeḥya, Ɛebdelaziz Bouteflika yezmer ad d-iɛeddi, ad d-imeslay i ccɛeb. C'est un contrat moral, ma d agla yiwen ad yuɣal président. Tenna-d le programme. Qui va faire le suivi de le programme? Ilaq le président ad iruḥ ar terrain, ad imwali le grand projet. Anwa ara iqablen? Ad iruḥ la diplomatie à l'extérieur. À un certain moment, ilaq ad iruḥ. Neɣ tenniḍ-d Lawda ixedmen la campagne, Lawda ixedmen le programme. La, la, ur d-nniɣ ara Lawda ixedmen, winna yettṛasen tamurt deg umkan-is. Nniɣ-d ad d-ihder i ccɛeb, ur d-ihder ara, ad k-d-iniɣ si tura. Neɣ tella yiwet n temsalt di la constitution, bac ad yuɣal d ṛṛayes, d ṛṛayes. Ncallah, nessirem. En tout cas, arbaɛ-agi i yettekkiɣ, yessaram ad irbeḥ di lvuṭ s nnḍafa, ma ilaq ad iffeɣ ad iggal akken qqaren, nessirem. Ma ilaq ad inṭeq. Azekka, bac ad telḥu tmurt, bien sûr, yesɛa un gouvernement, yesɛa kada, yesɛa, beṣṣeḥ, netta d ṛṛayes, netta i ibedden fi Conseil des ministres, netta, ass-agi k-qqaren ur yezmir ara. Nekk nniɣ-d, ad k-d-iniɣ yiwen wawal, samḥ-iyi dqiqa kan, di temsalt-agi, xaṭer thedreḍ, ssual-ik yezmer neɣ ur yezmir ara. Nniɣ-as lukan ur yezmir ara, xaṭer d amezwarut bac ad tzemreḍ. C'est la, akken i s-qqaren, la lucidité, la pertinence du raisonnement, la vision, akken qqaren. Lukan ur yezmir ara ad yesɛu akkagi, lumuṛ-agi i k-d-nniɣ. Ad imlal inebgawen-nneɣ iberraniyen, ruḥen si l'Afrique, ruḥen si Lmecreq, ruḥen si l'Europe, ruḥen. Lukan i ttruḥun la ẓerren, samḥ-iyi ad d-iniɣ s lḥerma i ṛṛayes-nneɣ, la ẓerren une momie. Tali teqqim sser ur teffiɣ ara. Neɣ ẓran bnadem, ur teqqim ara, ur teqqim ara lǧad. Mass Ḥmed Uyeḥya, imdanen walan les passages i d-iɛeddan di la télévision, il y a un montage. Asmi iruḥ idéposer sa candidature au Conseil constitutionnel, il y a un montage. Nwala amek i d-yettmeslay. Aseggas-agi-nni, simple et clair. Le bilan de santé n président de la République, est-ce que ccɛeb ilaq ad t-iẓer? Ḥas ad ak-d-iniɣ. Ad teqqareḍ lmontage, mačči d keččini tusaḍ-d gma-tneɣ s lɣerba, mreḥba yes-k. U ɣas lukan dagi telliḍ, vous êtes journaliste. La tettawim, testeqsayim f ḥsab n wawal i yellan deg unnar akken qqaren. Ad ak-d-rnuɣ kter. Nnan-ak ur iruḥ ara le Conseil constitutionnel. La, la, ruḥen-d ɣur-s s axxam. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Tura ma yelli tewweḍ tɛedda kra lḥudud, lmenṭeq, i qqaren le montage. Ṣaḥ, la télévision d le montage. Maɛlic, l'ENTV-nneɣ, ɛaqel nnan-as ssufɣet-tt-id, cebbḥet-tt neɣ ini-d yelha, d le montage. Nniɣ-ak, usan-d iberraniyen. D iberraniyen. Usan-d ɣer tmurt n Lezzayer. Ẓran-t. Hedren yid-s, d lmes'ulin akken qqaren. Usan-d atmaten-nneɣ si Lmecreq, usan-d imeddukal, leḥbab-nneɣ si Lɣerb, usan-d atmaten-nneɣ si Ifriqya. Awal kan. Lukan, yeɛni, wagi mi qqimen hedren yid-s, ur t-ufan ara, yeɛni, di lemqam, di lmustawa n ṛṛayes, yeɛni, en termes de capacité de travail, d'analyse, ɛaqel, wigi irkul ur sɛiḍ kra n tmurt i d-iffeɣ lexbar n tmurt n Lezzayer. Mass Ḥmed Uyeḥya. Qqaren s teqbaylit, win yebɣan lewqam ad izwar deg at wexxam. Ya xuya, nekkes akk wagi. Acuɣer Ɛebdelɛaziz Butefliqa ur d-ittmeslay ara i ccɛeb, alukan 2 dqayeq? At wexxam, atan imeslay-d di le Conseil constitutionnel, wi k-yennan, awah, d le montage, la, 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 ur d-ihdir ara. La, la, d le montage. Mi nwala, nwala imdanen, quand même. Twalaḍ, keččini twalaḍ akka, tḥeyreḍ. Ruḥ ad telḥuḍ di tmurt n Lezzayer, ad d-imeslay à la télévision, ad d-imeslay mebla le montage, mebla walu, ay imdanen ad ẓren. Neɣ a Mass Ḥmed Uyeḥya, le bilan de santé, ass-agi ccɛeb azzayri, di tmura, di ddunit merra, le président, ccɛeb ilaq ad iẓer ma yeǧhed, ma yella acu t-yuɣen, acu t-yuɣen. Neɣ di tmurt n Lezzayer, am di tmura nniḍen. Kul tamsalt tesɛa kra n, amek i qqaren akkenni, une institution i yesɛan d ccɣel-is. Bɛid ccer lmumnin, ma yella kra n ccwal i yellan, tella la justice, yak. Timsalin-agi, i ad nhedder, bac argaz neɣ tameṭṭut, bac ad tezmer ad tqeddem iman-is ɣer les élections présidentielles, tella yiwet n texxamt akka, qqaren-as Conseil constitutionnel. Nefka-d dossier-ines, yak? Fkan dossier-ines. Mi fkan dossier-ines, ur t-id-rrin ara. Tura teqqareḍ dossier ilaq ad t-iwali ccɛeb. La, samḥ-iyi, mačči d ssuq. Mačči d ssuq. Mačči xaṭi, la, la, Mass Ḥmed Uyeḥya, ad kkseɣ awal s lɛezza. Ur ttmeslayeɣ ara ɣef ssuq, mi nniɣ-ak-id un président de la République, ccɛeb ilaq ad iẓer liḥala n ṣṣeḥḥa-ines. Aseggas-agi ixdem le dossier ɣer Conseil constitutionnel, lqanun yeqqar-d belli ad yawi certificat médical. Certificat médical-agi, alors, pour l'histoire, parce que c'est pas un secret d'État. Anwa i s-d-ixedmen? Est-ce que c'est Val-de-Grâce? Neɣ c'est Médecins Algériens? Ma Médecins Algériens, anwa-t wagini? Pour l'histoire. D kečč i d-iheddren f Val-de-Grâce. Le Val-de-Grâce neɣ les partenaires-nneɣ, Fransis. Aṭas i ssnen mmuten deg-neɣ. Mačči d, hedreɣ ɣef ddula, ddula. Taswiɛt-agi, lḥemdullah, lɛalaqat-nneɣ, deg-sent lḥerma, deg-sent lmaṣaleḥ, sya u sya. Teqqarem di la presse, qqaren-ak, ad ttraǧun 36 imelyan les euros bac ad ixelleṣ. Ce qui est faux, au passage. Bac ad k-d-iniɣ, meḥsub di ssuq, di tmurt n Fransa, tamurt n Lezzayer neɣ n Butefliqa, mačči d iḥbiben kan i yesɛa. Non, yella di le Val-de-Grâce pour un contrôle normal. Mbeɛd ffeɣ-d lexbar belli iṭewwel Rebbi leɛmer-is, lḥala-s ur d-iqqim ara. Dagi di tmurt n Lezzayer, des médecins xedmen un certificat. C'est des médecins assermentés. Ki d-iqqar le Conseil constitutionnel. Ki d-iqqar lqanun, wala. Tura, ad k-d-iniɣ d le médecin Muḥend neɣ le médecin Mḥend, tagi d tamsalt. Ad k-d-iniɣ, samḥ-iyi, deg wawal-ik, mačči d kečč, win d-iqqaren. Zeffir, ad nẓer isem n le médecin-agi, meḥsub d ccek di certificat. Bɣan ad ẓren. Xaṭer Butefliqa ur t-walan à la télé. Ur d-imeslay i cceɛb. Qqaren yehlek. Kečč s timmad-ik teqqareḍ-id yehlek. Qqaren-d akk yehlek. D acu i yehlek? Ma d agla yeǧhed. Ma yeǧhed, ay axuya ad d-imeslay. Yehlek, ẓran-t lɣaci. Ih, mais est-ce qu'il est capable d'assumer la Yerḥem waldik. Niwel nniɣ-ak-d, tamezwarut testeqsaḍ-iyi-d, nniɣ-ak lukan ur izmir ara ad iseyyer lumur n tmurt, ma ak-d-yas ṛṛayes n tmurt n lberrani, neɣ ad d-yas yiwen iceggeɛ-t-id ṛṛayes ɣur-k, envoyé spécial akken qqaren, mi yemlal, matalan lwazir amezwaru n Fransa, ur swin ara lqahwa, qeṣṣren, heddren s temsalin yernan tamurt n Lezzayer, temsalin yernan tamurt n Lezzayer, tamurt n Fransa, et l'inverse. Yeɛni, c'est la gestion des affaires de notre pays et au niveau international. Ur t-ufin ara, ur yezmir ara ad ikellef yes. Nekk fkiɣ-d ccahada-inu. Seqsan-iyi-d di yiwet n tilivizyu dagi di tmurt-nneɣ, nnan-ak, kečč tqubleḍ? Nniɣ-asen, ih, lexbar yeffeɣ-d. Nnan-ak, amek i t-tufiḍ? Nniɣ-as, ma ad fkeɣ yiwet ccahada, ur tt-id-ɛawdeɣ yid-wen. Ccahada-agi zdat Rebbi, kulci yettɣimi-d akken s-qqaren lɛerḍ n bnadem. Le président yemlaleɣ fin février, début mars, akken tt-id-nniɣ, wiyaḍ ad tt-id-ɛawdeɣ yid-wen, yeɛni en termes de raisonnement, de capacité de gouverner, zemreɣ ad d-fkeɣ ccahada, ufiɣ-d argaz dans les mêmes capacités d wergaz i xedmeɣ yid-s en 2012, neɣ en 2008, neɣ en 2010. Tura, physiquement, ur d-heddreɣ ara fell-as. Acḥal tqeṣṣreḍ yid-s? 90 dqiqa, abrid amezwaru, abrid wis sin, 60. 90 dqiqa, kečč, la communication kečč akked président. Absolument. Ma d agla kečč thedreḍ akked président 90 dqiqa. Acuɣer ur d-ihedder ara dqiqa i cceɛb? Ḥasan, ur d-ihdir ara. Ad d-yas wass ad ihder. Ad d-yas wass ad ihder. Ɛla ḥsab, Ḥasan, samḥ-iyi. Melmi ad d-yas wass-agi, ata les élections, quand même. S lḥerma i kečč, u tameqqrant lḥerma i cceɛb-nneɣ. Les élections présidentielles, mačči d yiwet akka, amek i s-qqaren, mačči d yiwet l'émission, ilaq ad tesbeddeḍ lqedra-inek deg wawal, neɣ di les textes, neɣ les élections présidentielles, c'est une démarche. Sani tebɣiḍ ad truḥeḍ, sani tebɣiḍ ad tawiḍ lɣaci-agi, ma fkan-ak ttiqa-nsen bac ad k-rren d aqerru, d président. D wagi, d wagi, d wagi, d wagi, d wagi d D tagi d la réponse i ttqelliben diɣ. La, samḥ-iyi, d wagi d tamsalt tameqqrant. D acu i tebɣiḍ ad txedmeḍ? Sani tebɣiḍ ad ɣ-tawiḍ? Tagi lukan argaz-agi azekka ur yesɛi ara un programme, ad d-nini tagi d taxeṣṣart. Nebɣa kan meḥsub ad t-nerr d ṛṛayes, win yettraǧun ad ivuṭi fell-as cceɛb, bɣan ad ivuṭi fell-as cceɛb s ccehra-ines. Non, bien sûr, la win i t-iḥemmlen, ur t-neḥmil ara. Ad vuṭin fell-as win ay vuṭin fell-as, ma ufan abrid i d-iwwi di tewriqt-ines, d abrid icukken ad yessaweḍ tamurt n Lezzayer ɣer lxir. U mačči Iǧazayriyen merra. Mačči Iǧazayriyen merra, llan win ak-yinin, nekkni abrid-agi ur ɣ-yeɛǧib ara. Est-ce que d lɛesker i t-id-yessersen i tikkelt nniḍen? Ḥass-d ad ak-d-iniɣ, bac ad nehder terre à terre. Ad ak-d-iniɣ, kečč a gma ɛzizen, ayen d-nniɣ i wiyaḍ. Ilaq ad naweḍ ad nekkes seg uqerru-nneɣ belli di tmurt n Lezzayer d lɛesker i yettuqimen ṛṛayes, neɣ d lɛesker i yesselḥuyen tamurt. Ḥass-d. Mais ilaq ad nmuqel, a Mass Ḥmed Uyeḥya. Ḥass-d. Tura aql-i 20 sna seg wasmi d-kecmeɣ s annar-agi n la politique neɣ timsalin timeqqranin n tmurt-nneɣ. Zik, la ɣur-i ccaraf akken qqaren l'honneur, xedmeɣ tamurt-iw comme cadre, comme diplomate. 94 i d-wwḍeɣ ɣer la direction de cabinet n Si Lamin Zerwal, ad sɛuɣ sslam d ameqqran u d lḥerma. Yeɛni 20 sna. Butefliqa, Zerwal, uqbel-is, wiyaḍ. Ma tkecmeḍ di ssuq-agi, tuɣaleḍ ad tfehmeḍ amek i leḥḥunt. Ad ak-d-inin di tmurt-agi belli ṛṛayes zzuɣuren-t, ḥaca. Lǧic n tmurt-agi, tikli i telḥa tmurt, ḥassen, samḥ-iyi, tikli i telḥa tmurt, c'est la révolution, et cetera. Lǧic yesɛa awal di lemcawra. Alors, Mass Ḥmed Yeḥya, Mass Ḥmed Yeḥya, samḥ-iyi, ad k-kkseɣ awal s lɛezza. Iɛedda Bumedyen. C'est un militaire coup d'État. Chadli, c'est le plus gradé. Qasdi Merbeḥ s timmad-is yenna-ak belli nekkni i t-id-isersen. Après le HCE. D nnan-ak d lɛesker, même Bouteflika, les déclarations de Khaled Nezzar. Yenna-ak nextar-d Bouteflika parce que c'est le moins mauvais. Arǧu. Tura, les chefs de gouvernement. Liḥemruc, Sifi, Brahimi, Ɣzali, bla ma ddudeɣ des ministres, des anciens généraux, qqaren-d akk belli d lɛesker i d-issusun aselway. I tteskiddiben akk wigi? Ḥasan, tamezwarut ad k-ǧawbeɣ, ilaq ad, mačči bac ad d aqeṣṣer. Inu, ilaq ccɛeb ass-agi ad iẓer. Ad iẓer. Bac lḥerma n tmurt-nneɣ. Tura tuɣal di tmurt n Lezzayer, ma yella ḥkem-itt yiwen ila d aɛsekriw, d lɛib. A mmi-s n tmurt. Tamurt-igi i tesɛeddayeḍ zzman-agi di leḥyat-ik, ad k-iǧǧ Rebbi bxir tamezwarut. Illa iḥkem-itt win tt-ibnan. Général. Charles de Gaulle. Bon, c'est les affaires irumyen. Nekkni Charles de Gaulle yeǧǧa-d deg-neɣ lejruḥ. Pierres précieuses, Jumelles, ila axiri. D aɛsekriw. Tamurt n démocratie tameqqrant, Marikan. En 1948 neɣ 46, neɣ ur cfiɣ ara mliḥ, wi tessers d aqerru-s, s usenduq. Tessers d aqerru-s Eisenhower, d aɛsekriw. Tenniḍ-d flan, Si Xaled neɣ flan, yenna-yak nekkni, win nextar, c'était le moins mauvais. C'est sûr belli qeṣṣren wwa gar-asen, ma tiniḍ tella yiwet n tejmaɛt akka teqqim, tenna-d, bon, keččini, a Si Muḥend, kečči d aqerru. Ruḥ, aya, tura on va faire un décorum. Tagi zemreɣ ad ak-d-iniɣ, ad ak-d-iniɣ abrid nniḍen, ad ak-d-iniɣ Marikan akked Fransa, xedmen lsas i tmurt, ɛeddan anida, ɛeddan ɣer l'étape tis snat, l'état civil, anida ccɛeb yettmeslay, yettextir wid ara yemmeslayen fell-asen, wid ara t-imetlen, kullec dans la transparence. Nekk asirem-inu, di tmurt-nneɣ, imi neqqar tamurt n Lezzayer taɛzizt, nekkni arraw-is, axaṭer ma teɣli, nekkni d ssebba-s. Ad as-nefk lweqt ad tebnu lsas-is. Thedreḍ-d ɣef tmura-agi bnant lsas, awal yiwen kan. Lmarikan, lḥal ɛeddan si la guerre civile, tebɛed, ad tt-neǧǧ deg yiwen wawal kan. Ad nruḥ ar tagi iqerben, Fransa. Texdem tura. Sɛedda-ten yakk ar la guillotine. Telḥa, dagi d coup d'État, wagi d l'empereur, wagi d le roi, di Fransa. Yella yiwen n lweqt, tura ma nhedder f les droits sociaux, kada, ma les travailleurs ad uqmen la grève, kkaten-ten s lmedfeɛ. Tura mačči bac ad ten-cetmeɣ, ḥaca. D'abord d Iṛumyen, tamurt-nsen. Ar muqel anda llan tura. Samḥ-iyi, anda llan tura, lḥan bnan aẓru f wayeḍ. Nekkni mi nsers sin yeẓra, ad naweḍ ar wis tlata, ad s-nini kkes win yellan ddaw-as. Awi t-yeqqaren kkes. Nekkni, nekkni anwa, d ccɛeb neɣ d nekkni d win i yessnen ameslay neɣ d win yeṭṭfen ajewwaq ad tt-irwi. Mḥal wi yettjewwiqen. Wagi k-nniɣ, lliɣ welli nniɣ-ak neḥwaǧ wa ad aɣ-d-ijemɛen. Di teswiɛt-agi, a win yufan, wid d-iffɣen yakk ad hedren f lpulitik-agi di 2014, les élections présidentielles, yakk ad d-awin awal, ad ak-yini argaz-agi tikli-s ur telha ara. Ur tessawaḍ ara lxir. Beṣṣeḥ, ay arraw n tmurt n Lezzayer, nekkni d bɣa ad awen-d-nawi. Ur neqqar ara, samḥ-iyi. Justement, ilaq, tfekreḍ-iyi-d lɣaci. Zgelli, newwi-d awal, tfekreḍ-iyi-d lɣaci. Tenniḍ zgelli deg wawal-ik, awi-d ad wi tifrat iɛad ad t-yaweḍ. De Gaulle, en 47, 200 milliards de dollars, iɛawed lebni Fransa. Nekkni aql-aɣ 600 milliards. Tura ak-d-awḍeɣ 600, ur nreggel ara ar 600 milliards. Ad nekfu tamsalt-agi, wa nadi. Mazal akka, ne. Ma nekfu tamsalt-agi, ad nruḥ ar tayeḍ. Wid, ma ak-d-ikker, wa ak-d-yini ilaq l'armée ad tekcem. Wa ak-d-yini ilaq ad nuqem une période de transition. Wi k-nniɣ mi nuqem aẓru f wayeḍ, ad naweḍ ɣur tlata, nekkes amezwaru. Neḥwaǧ une période de transition? Neḥwaǧ l'armée ad tekcem? Mais atan yesbeḥ ad neqqar belli d l'armée, atan c'est des preuves, d wid, les preuves-inek. Mačči akka d-nnan, Xaled Nezzar i t-id-yennan. Xaled Nezzar yenna-d belli Bouteflika c'est mauvais, d ṛṛay-is, d ṛṛay-is, d ṛṛay-is. Mi yella yessedda-d iman-is, ak-iqqar d nekkni, ak-iqqar d nutni. Ur d-iwwi ara Bouteflika sur un T72, lblandi-nni ameqqran i yellan di 1999. Arǧu, mačči nhedder akkagi, ur nettzaɛaf ara. Lakin, mačči, aql-ik d gma ɛziz. Nniɣ-ak ma tiniḍ flan yenna-d, yewwi-t-id di ccer, t-id-yewwi ara di ccer. Ruḥen s asenduq. Lweqt-nni mi ruḥen s asenduq, 20 sna ulac-it di tmurt. Yak, lɣaci ur ssinen ara. Mi yeffeɣ yuqem la campagne-ines, acuɣer wiyaḍ ur kemmlen ara amecwar? Nnan-ak, awah, c'est le candidat du pouvoir. Jebden. Tura, acu i la k-qqaren? Llan win ak-yinin le boycott. Le boycott ad ibnu, ad yernu aẓru wis tlata, ur t-irennu ara. Ad ak-d-inin abrid, ad neffeɣ s abrid, ad nerwi annar. Ur irennu ara aẓru wis tlata. Justement, Mass Ḥmed Uyeḥya, mačči ma d agella yiwen ur iwufeq ara wayeḍ di ṛṛay, belli mačči d Azzayri neɣ d Azzayri iqleb wayeḍ. Yal yiwen yettwali abrid. Ḥaca walillah. Kunwi tettwalim di tifrat, wa yeqqar belli ilaq ad iqeɛɛed wannar, mkul yiwen amek i t-yettwali. Barakallahu fik. Mais ass-agi-nni ilaq ad ttuqadaren akk Izzayriyen, mkul yiwen s lɛeqliya. S lḥerma-nsen tameqqrant. Azzayri ilaq ad iwali tidet. Ur ilaq ara ad neskiddib, ad s-nini i ccɛeb akka i tella neɣ mačči akka i tella. Ilaq ad d-nini. La, la, samḥ-iyi. Ma naweḍ ad nini ad neskiddib. Non. La, mačči tura fell-i. Tidet. Mačči fell-ak, mais ccɛeb yeḥwaǧ, yuklal tidet ɣef tmurt-is. D acu tidet, wi d-iwwin tidet-agi, d acu ad aɣ-d-ijemɛen neɣ ad aɣ-iǧǧen ad nelḥu bla ma nerẓa am wagar-aneɣ, ad nelḥu akken d-iqqar lqanun kan. D aya kan. Tennam-d lɛesker. Allahumma barik. Très bien. Awal-agi yeɛjeb-iyi, a Mass Ḥmed Uyeḥya. Ass 17 ad ruḥen yakk win ur yeɛjib ara. Awal-agi d-tenniḍ yeɛjeb-iyi. Ad ḥyuɣ deg wawal-ik. Lḥal merra, ad ruḥen ad votin, ad votin contre Bouteflika. Ad ḥyuɣ deg wawal-ik. Ur s-teqqaḍ ara, ur ttvuṭ ara. D'accord, ad ḥyuɣ deg wawal-ik, ilaq ad yili lqanun. Ɛmer Saɛid ixdem-d des déclarations. Nwala-tent, nesla-yasent. Ma d agella d lekdeb i d-yenna, ilaq ad iɛeddi di ccreɛ. Ma d tidet i d ad-yenna, ilaq ayen d-yenna ad iɛeddi di ccreɛ. Voilà un état de droit. Acuɣer ula ḥetta tsusmi, tella tsusmi meqqret? Ana. D ayagi kan, d asfel kan i, d asfel, ḥaseb. Mačči d asfel, zik ma yella umuḍin, zik ma yella umuḍin. Qbel ad aɣ-d-yaweḍ ṭṭbib, nella akken qqaren, ur nesɛi ara, tella listiɛmar. Ay qqaren zlu-yas ayaziḍ, uqem-as cwiya idammen. Nesfellit. Dagi kan, d asfel. Nesfellit. Irḥem waldik. Nesfellit ɣef wayen yelhan. Tura, taswiɛt-agi, bac ad tuɣal lehna di temsalt i fi d-thedreḍ. Axaṭer kter n flan, tḍeggreḍ-d yiwen yisem n watmaten-nneɣ dagi, neɣ Xaṭer hḍeṛ-d. Wwḍen nnan-ak atnin ad ttembaраzen gar-asen, terwi di tmurt, l'état-major, DRS, u takda. Bon, d acu i teḥwaǧ tmurt? Teḥwaǧ ameqqran-is ad d-yini, ay arraw n tmurt merra, rret-d leɛqel-nwen, kul yiwen yesɛa lxedma-s, kul yiwen yesɛa kada. Tura, tenniḍ-d flan yenna-d. Ḥess-d a mmi-s n tmurt, lukan kul win d-yennan di tmurt-agi ilaq ad nruḥ ɣer ccreɛ. Ur nettuqim ara la chaîne ɣur ibulanjiyen, ɣur uxeddar. Ad nuqem nnefs n tmurt, n ccɛeb n tmurt-agi, ad tafeḍ si ṣṣbeḥ arma d tameddit deg uxxam n ccreɛ. Ma yewwi-d lḥal di ccreɛ, d ccreɛ. D ccreɛ, ih. Alors, di tallit-agi, ma nmuqel deg wayen i yeḥkem Bouteflika, tella temsalt tuɣal am akken c'est une culture. Tijɛal, la corruption, akked la bureaucratie. Aseggas-agi-nni, ad yeqqim umdan, ad d-iɛeddi l'affaire Sonatrach 1 et 2, l'autoroute, l'affaire le temps rouge, même deg yiwen n ccher diɣen ad t-neqleb ad nefhem acuɣer axxam n ccreɛ di Lezzayer yerɣa, axxam n ccreɛ di Wehran yerɣa, ur neẓri ara acuɣer. Acuɣer i newweḍ ar teswiɛt anida la corruption tuɣal c'est une forme de culture de la société-nneɣ? Culture de la société ḥaca. S lḥerma i la société-nneɣ. Tura, tehder-d f la corruption, tajɛelt-agi. Ad d-hedreɣ ɣef la bureaucratie, tella, ulac deg-s ccek, atan, bon, yella lǧehd bac ad tenɣes aɛqel cwiya. La corruption, tella. Tella kan di tmurt n Lezzayer, ḥaca. Lukan tella kan di tmurt n Lezzayer, timura n leǧnas merra ur ttuqiment ara yiwet la convention akkenni di l'ONU bac ad ḥarbent la corruption. Meɛna mais le TIC nnan belli Lezzayer d la zone rouge di la corruption. Nleḥḥu aḍar mbeɛd wayeḍ. Lmeɛna-s lmerḍ-agi n la corruption, yella deg aṭas n tmura. Lḥaǧa tis snat, tella la corruption. L'affaire Sonatrach, ad nehder fell-as. Qbel ad nehder f l'affaire Sonatrach, samḥ-iyi, un deuxième pas bac ad naweḍ ar les affaires. Hal ddula n tmurt n Lezzayer-agi tuqem ttawil bac ad tḥareb la corruption? Tuqem. Zemreɣ ad ṭṭfeɣ yid-k lweqt, ad k-d-iniɣ, berk si 2000, fin 2009, 2010, tɛawed la loi sur la corruption, la lutte contre la corruption, l'organisme de répression de la corruption, l'observatoire, lqanun i yettɛassan amek i leḥḥun idrimen gar tmurt n Lezzayer d tmura, l'umur am tigi. Bon, lqanun, donc, ddula ur terwil ara. Tis tlata, ffɣent-d les affaires de corruption. Teffeɣ-d dossier Sonatrach, ad nehder fell-as. Ad nesteqsi les archives. Seg wasmi teffeɣ temsalt-agi, ddula, l'exécutif, si ṛṛayes, d lḥukuma, qqim ad tettferriǧ, ḥaca. neɣ wid i yellan di ccarika n Sonatrach, les cadres-ines. Ifi d-iffeɣ ccubuhat akken qqaren, ḥebsen-ten, kksen-ten. Lwazir kif kif. Cakib Xalil ulac. Kksen-t, arǧu, kksen-t. Arǧu, il a pas été convoqué par la justice. Arǧu kan, ad nḥu aḍar mbeɛd wayeḍ. La justice, dossier iruḥ ɣur-s. La justice telli l'enquête. Tura yettini la justice-nwen dagi di tmurt n Lezzayer, ɛqel akken i qqaren kra, awah, meskin, la justice n tmurt n Lezzayer, la obéit aux ordres. Neɣ tamsalt telli da, ad telli ula di Ṭalyan. Ɛqel la justice n Ṭalyan, ad tinim la justice démocratique. Ar ass-a mazal-itt en enquête, mazal-itt en procédure d'instruction. Sani ad awḍeɣ? Ad d-awḍeɣ di tmurt n Lezzayer neɣ di tmura nniḍen, init-d ma yella twalam lḥaǧa terɣa neɣ terreẓ, win tt-ixedmen ur truḥem ara ɣer ccṛeɛ. Dinna, arǧu, tura ccṛeɛ, mačči d nekk en tant qu'homme politique, mačči d le président en tant que président, mačči d gma s lḥerma-ines, mačči fell-ak la d-hedreɣ, journaliste, ay ḥekmen f flan neɣ f flan, ad neǧǧ lqaḍi ad yeḥkem. Mais d winna, ma d agella la justice, la séparation des pouvoirs, mačči d l'exécutif ay yesselḥayen le pouvoir judiciaire, c'est que di l'affaire Sonatrach, yuzzel aṭas wawal, niqal, il y a un procureur de la République qui a lancé un mandat d'arrêt, mbeɛd ur neẓri acu yellan, Cakib Xalil, isem-is ddunit kamel thedder fell-as, mais ur nwala ara wwin-t-id ad yehder, ad iɛeddi di ccṛeɛ lwali. Kan samḥ-iyi. Neɣ le procureur général, puisque c'est le parquet d'Alger i ixedmen le mandat d'amener-nni, mseqqar. Neɣ ahat mazal-it le procureur général, ur teslam ara yettwakkes. Tura, Cakib Xlil, ma Mais le mandat i yettwakksen. Non, yettwakkes ara le mandat, acuɣer yettwakkes le mandat? Amek, ula ḥedd ar tura ur nwala ara. Ur nwala ara Cakib Xlil yusa-d ad ɣ-d-yessefhem acu i yeḍran. Ccɛeb ilaq ad iẓer. Ad yas wass, ad yas. Ad yas wass, ad yas. Ad yas wass, ad yas. Arǧu. U daɣen ad d-rnuɣ awal-agi. Aql nessekcem d ayen i k-d-nniɣ s lliwelli, nessekcem ccek deg iman-nneɣ. Kulci-nneɣ ur yelha ara. Arǧu, mačči ḥaca, mačči fell-ak. Ula qqareɣ ara f lmuwaṭinin, mačči la sellen. Ad ak-iniɣ, awah, kunwi ad d-iḥekku fell-aɣ la justice n tmurt n Lezzayer, ya ḥesrah. Neɣ l'affaire attan di la justice n tmurt n Lezzayer, attan di la justice n tmurt n Ṭalyan, attan meḥsub aṭas n les justices i yellan. Ad nwali ma yili kfant les instructions-agi, yeɛni lbeḥt n ccṛeɛ. Ma yili ccṛeɛ. Yiwwas yiwen lweqt nnan-ak un autre scandale. Walaw ṭṭabeɛ-ines imxalaf. L'affaire Khalifa. Nnan-ak ǧǧan-t berra. Bon, le procès iɛedda. Atan tura, lḥemdullah ya Rebbi, Langliz fkan-t-id. Axaṭer ur ẓran ara lɣaci. C'est 2003 waqila, neɣ 2004, u ddula n Lezzayer, la justice n Lezzayer, nettat la justice n Langliz, bac ad yuɣal, dahi ṣṣbeḥ l'avocat-ines ad yini, ce qui est normal, l'avocat-ines ad yini akka, ila axirih, teqqim 6 snin neɣ 8 snin qrib bac i yusa. Atan dagi tura, neɣ ad yettwacaṛeɛ yiwwas, mačči ad rewleɣ si l'affaire Sonatrach. Bac ad k-d-iniɣ lmital, ad yettwacaṛeɛ yiwwas, ad d-yini awal-is. Tura ad testeqsiḍ f l'affaire l'autoroute waqila. Aya, ben, l'affaire l'autoroute. D acu, l'autoroute Est-Ouest, lɣaci ttmesteqsayen, amek aseggas-agi, acḥal n yedrimen i d ay tečča, u la qualité du travail yettwaxedmen, ttwaxedmen s yidrimen n ccɛeb. Ass-agi l'autoroute, truḥ am akken c'est à refaire. Acḥal n tikkal. Alors, amek sefhem-aɣ-d le budget, amek i d-iruḥ, est-ce que llan ttijar daxel, ma llan ttijar, acuɣer ur d-ttruḥun ara yimḍebbren ad d-mmeslayen? Ḥased, le budget, bɣiɣ ad k-fkeɣ awal d ccahada. Asmi i llint les appels d'offres, l'autoroute en 2006. Les Japonais, les Chinois, llan les Américains, llan les Français, la procédure d'appel d'offres. Wigi i yettwaxtaren, les Chinois, les Japonais. I d-yeffɣen d les meilleurs deg wayen d-fkan. Lqima, le marché, deux marchés, lqima, le marché, l'autoroute, seg wass amezwaru 11 imelyaren n dollars. Xaṭer ffɣent-d aṭas imeslayen. Nnan-ak la, la, yella 4 imelyaren, mbeɛd yewweḍ 11. Llan wid d-yennan yella 4, yuɣal 7, yuɣal 11. Non, seg wasmi tebda 11. Tura, il y a des petites dépenses en plus, bnan dagi une bretelle, neɣ akka, tagi mačči d lḥaǧa tajdidt. Tijaɛlin, llant kra n tjaɛlin, mačči d timeqqranin-agi. Llant kra n tjaɛlin, ad tent-id-icreḥ. Llant kra n tjaɛlin, nnan-ak flan, yella un petit intermédiaire entre X chinois, Y algérien, bon, attan di ccreɛ. Mais Ɛmer Ɣul, sewsen-t-id ar ṭṭabla, qu'il s'explique. Ɛmer Ɣul iǧaweb. Iǧaweb, teẓriḍ di la justice algérienne. Vous pouvez répondre chez le juge d'instruction, vous pouvez répondre par écrit. Ad k-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, tidet, mačči d lḥeqq i ttaken i le simple citoyen, ɣir le ministre. Mais lqanun yenna-tt-id, xaṭer le ministre relève d'une juridiction spéciale auprès de la Cour suprême. Iǧaweb s lektiba. U l'affaire la tetteddu. La tetteddu. Tura ad ak-d-inin tɛeṭṭel. Ya, tamezwarut. Neɣ lxedma ur telha ara, ad ak-d-awiɣ sin les exemples di tmura n lɣaci, ulac fell-asen ccek, tɛeṭṭel. Asmi xedmen le tunnel gar Fransa d la Manche, d Fransa d Langliz, ddaw la Manche. Yeqqim waḥed 3 snin zzyada di lweqt-is. Arǧu. Samḥ-iyi. Tis snat, ad telḥu lxedma ad yili l'accident deg-s. Le tunnel, toujours, c'est un tunnel sous le Mont Blanc. Mass Ḥmed Uyeḥya, pour wid ɣ-d-yettmuqulen. Alors, nekkni, la, la, dagi tamurt n les indigènes. Xaṭi, la, non, la, snat temsal ilaq ad nessefhem. Le tunnel i yellan gar l'Angleterre akked Fransa, mačči s yidrimen n ddula. Ma yehhamc. Non, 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 xaṭi, c'est un point, c'est un détail important, Mass Ḥmed Uyeḥya. C'est le privé, c'est Eurotunnel i t-ixedmen, i investin, truḥ en faillite, tekcem d'autres actionnaires, xedmen. Mais l'autoroute Est-Ouest, s yidrimen n cceɛb. Il y a une grande différence. Ḥasan, ad ak-d-iniɣ tamezwarut, ma heddren f idrimen n cceɛb. Ula di Fransa, idrimen n lǧiha n Fransa, c'est des actionnaires, uɣen akk des actions. Et puis ula nehder ara f idrimen n wimi. La d-teqqarem, teqqim, tebda s 100, tuɣal s 1000. Sfehmeɣ-k-id. Teqqar tɛeṭṭel. Nehder f tɛeṭṭel. S idrimen n ddula, neɣ s idrimen-ik keččini neɣ nekkini, ma yella d tamsalt i yeɛnan. Tɛeṭṭel. Tɛeṭṭel 3 snin zzyada. La nhedder f les accidents. Yeɣli un tunnel di leǧwahi n Mila, neɣ yecceḍ wakal, atan tettwalim ttṣawer di lǧiha-agi n Tlemsan. Nniɣ-ak, di tmura i ur tettcukkum ara, bnan un tunnel, tecɛel deg-s tmes. Di tmura i ur tettcukkum ara, bnan un tunnel, yeɣli. Bac ad k-d-iniɣ belli tagi mačči d tamsalt i iḍerrun, ḥaca di la planète imi qqaren Lezzayer. Tḍerru di kul tmura. Ibi ccreɛ ilaq ad iban, xaṭer ccreɛ aṭas n yemdanen i yesteqsayen, ula d ccreɛ, ula d ilmeẓyen, 127 n yilmeẓyen-nni, ur nwala ara ccreɛ n wid yenɣan. Non, tamsalt n ccreɛ, parce que ccreɛ ilaq ad d-ifk udem, xaṭer tamurt, ma yeǧhed ccreɛ, ma yeǧhed ccreɛ, yeǧhed llakul, dinna lsas meqqer. Ḥess-d ad ak-d-iniɣ. Le procès de Lwennas Meɛtub, imdanen ar ass-a n wussan ur ẓran ara. Wellah ad ak-d-iniɣ, mačči bac ad ak-rewleɣ seg usteqsi. Ẓriɣ. Kečč, lḥemdullah, aql-ik-id dagi, aql-ik-id dahi, txeddmem aṭas n les sujets. Yiwwas, aql-aɣ ad tafeḍ l'occasion ad txedmem un sujet dahi di Fransa, di la magistrature. Yak, xaṭer ẓram, nesɛa la bonne coopération, la magistrature n Lezzayer, tin n Fransa, tin n Lezzayer, ad neḥfeḍ fiyaḍ. Seqsit-ten, xlina les politiques, seqsit des spécialistes, init-asen, wellah, la justice-agi n tmurt n Lezzayer, neɣ txedmem yid-s la coopération. Ad wen-d-inin, ih. Seqsit-ten ma la justice-agi n tmurt n Lezzayer la tetteddu, tewweḍ ɣer yiwen n niveau, neɣ mazal-itt la justice, ma ur ẓriɣ ara amek ad tt-ttwalin kra n lɛibad, meḥsub la justice aḥaqel, la justice injuste, bac ad s-d-awiɣ yiwen. Non, ma tmuqel les articles, sur le papier, quoi, les articles, mačči les articles, mais l'application, la, la, ad d-hedreɣ f les hommes et les femmes, mačči les articles. Xaṭer ur d-ruḥen ara ad ɣren lqanun-nneɣ, la xeddmen nous forme des juges. Même leqwanen ur s'inspire ɣur-sen, mais nesmuqel ɣef l'application. Lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Ur neqqim ara di lweqt, on réinvente plus la roue. Mais l'application i nxuṣ. Thedder f l'application, ma nxeddem jmaɛ. Zemreɣ ad k-fkeɣ yiwet ccahada akka tamecṭuḥt. Aql ad terr kra n lkuraj ɣur-neɣ, belli la justice-nneɣ, balak ur tewwiḍ ara am la justice n Marikan, bṣeḥ la tleḥḥu. Alors, Mass Ḥmed Yeḥya, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Akken iqqar Valéry Giscard d'Estaing, l'homme face à son destin. Ḥmed Yeḥya, tɛeddaḍ deg waṭas imukan, ministre, chef de gouvernement, premier ministre, directeur de cabinet. Tma yiwwas tessarameḍ ad tuɣaleḍ d aselway n tegduda, un homme politique yessaram, neɣ ad teqqimeḍ kan c'est un homme d'État, d aqeddac n ddula, mi k-ḥwaǧ d aql-ik da? Ḥsen, ad ak-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, ad nekcem un peu dans le sentimentalisme, xaṭer d bnadem. Nekk wid i d-yessnen, ansi d-usiɣ, ssnen belli tawacult, am aṭas, aṭas n twaculin n Lezzayer, lukan mačči d ddula-nneɣ-agi, d lxiyar i texdem, tamezwarut ad netṛeḥḥem f wid yemmuten, i ɣ-d-yewwin listiqlal. Fkan-aɣ ddula. Tis snat, lukan mačči d lxiyar i telḥa ddula-nneɣ, tesseɣr-aɣ blac, u tefka-yaɣ-d ttawil, ila axiri, newweḍ yiwen lweqt, ad taweḍ di leqraya, ad taweḍ ar niveau universitaire, l'École nationale d'administration, ma teqqar-ak ttxelliṣen, pré-salaire. Tella deg waṭas imukan lweqt-nni. Lukan mačči d ayagi, ur d-nessaweḍ ara ad nuɣal des hauts fonctionnaires. Lmeɛna n wawal-agi, Tamurt-agi tettalas-iyi aṭas. Aṭas i di-tettalas. Tettalas-iyi ayen di-tefka merra. Tesseɣr-iyi, ur d-keččmeɣ ara di lumuṛ i yeɛnan lɣaci merra, yeɛni, tdawa-yaɣ, neɣ maɛlic. Tesseɣr-aɣ, tesbedd-aɣ, terra-yaɣ d udmawen-is, d ikadren-ines. Ad d-ḥkuɣ yiwen wass, asmi lliɣ di la mission d'Algérie di New York, l'ONU. Teẓriḍ akka, tettili lmaḥibba gar imeddukal. Yiwen gar les numéro 2-agi n l'émission, c'est un groupe de non-alignés, le Conseil de sécurité, on était membres. Ad iruḥ yiwen deg-neɣ si tmurt, yiwet n tmura n Ifriqya. Nuqem-as akka lḥefla tamecṭuḥt, akken qqaren, petite cérémonie. La waqila di 6 neɣ di 7. Bon, d imeddukal, et cetera. Awal yewwi-d wayeḍ, yiwen ad ihedder d acu, ur ẓriɣ ara ur yesteqsan wayeḍ, d acu i yella ixeddem baba-k. Yiwen yenna-yas d mmi-s n lministr. Wayeḍ yenna-yas, daɣen seg yiwet n tmurt taṛumit texḍa-ten. Bṣaḥ ihedder-itt mliḥ. Yenna-yas baba-s d général, yella attaché de défense di Paris, et cetera. Bon, la tdewwer akken mi d-wwḍen, nnan-iyi-d, i kečč a flan, acu yella baba-k? Nniɣ-as, inehher l'autobus. Serḥem Rebbi. Tagi d lmuɛǧiza, ur s-d-ufiɣ ara awal s tmaziɣt, le miracle. L'Algérie i ɣ-d-ssekren, tefka-yaɣ kullec. Balak aɛqel lǧil i d-iddan zdeffir-neɣ, parce que ur d-iḥaz ara ayagi merra. Nekkni, on est un petit peu la génération universitaire début des années 70. Nniɣ-ak ḥaca lfaturat ara s-nxelleṣ. Alors, asmi d-kecmeɣ ɣer ssiyasa, mi d-thedreḍ fell-i, kecmeɣ-d ɣer ssiyasa asmi terɣa tmurt. Irgazen i yellan deg unnar, msakit ur sɛan ara rewlen. Llan di tuddar, llan di les quartiers, llan mbeɛd ula win i irefden sslaḥ, meskin patriote. Aṭas n widen akkagi i tṛebba tmurt, u mačči bac ad ten-regmeɣ neɣ ad sneqseɣ di ccan-nsen. Aṭas i yextaren ruḥen. Nekk lliɣ di lxarǧ, lliɣ safir. Tranquille. Kecmeɣ-d xaṭer ay teqqim tmurt. Ay teqqim tmurt, ur ttuɣaleɣ ara apatride akken qqaren. U tura aql tḍehr-d labas. Lweqt-nni ur telli ara, yeɛni, meḥsub da tefra. Alors, dagi k-d-nniɣ teqqareḍ ad teqqimeḍ d aqeddac. D aqeddac, yiwen n lemtel, samḥ-iyi, k-t-id-iniɣ s taɛrabt. S taɛrabt populaire. Qqaren-ak xeddam rǧal sidhum. Yak, tura ma txedmeḍ tamurt merra, mačči d sidhum kan, ad tuɣal d sselṭan. Non, asteqsi-inu, est-ce que tessarameḍ yiwwas ad tuɣaleḍ d aselway? Lbaqi, ḥess-d, lumuṛ-agi, ḥefḍeɣ yiwet n lḥaǧa, fiha lǧil i ɣ-izwaren. Yiwwas ḥkayet-id yiwen d amǧahed ameqqran di tmurt-nneɣ. D aseqsi akkagi bḥal-ik, bac ad k-d-iniɣ, c'était en 98, mi d-yenna Si Lamin Zerwal, ad t-id-idegger Rebbi s lxir bla ad iruḥ, yenna-d wenta u kada, ad tesseɛdi, lḥemdulillah. Yenna-d, cuf a Si Ḥmed, ad d-uɣaleɣ s tmaziɣt. Lmes'uliya ma teṭlebx u ma terfeḍx. Hakda kunna nqulu f tura. Asmi llan irgazen, ḥaca walillah d irgazen, ur d-nnefṣ wigi n tura. Mi lweqt-nni d irgazen iqablen times. Meḥsub aṭas n leḥwayeǧ, argaz ma yili di lehna, aql ad tent-ittu. Ma yili iqubel times, ad d-alint deg wul-is. Qqaren-ak lweqt-nni lmes'uliya. Xaṭer lmes'uliya di tura d ajajiḥ, mačči lmes'uliya bac ad k-ɛelqen la couronne. Ya Rebbi ad tuɣal d lḥey. Ma tefkeḍ lqima i lumuṛ n tmurt, daɣen akken i k-d-nniɣ liwel, c'est un sacrifice. Mahma yella leɛmer-ik, mahma tella lḥala-k, ma teḥwaǧ-aɣ tmurt, teḥwaǧ-aɣ, aql-aɣ da. Wagi fehmeɣ-t deg imeslayen-ik, d Ḥaǧ Lɛali. Mais est-ce que Ḥmed Uyeḥya yessaram ad yuɣal d aselway? Asirem, ḥess-d, ad ak-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Asmi lliɣ directeur de cabinet, di lbiru n directeur de cabinet, bon, c'est pas un secret, ttruḥun-d ula d iberraniyen ad mlilen lmes'ulin-nneɣ, ilseq di lbiru n ṛṛayes. Yak? U lliɣ d directeur de cabinet n ṛṛayes, ad t-id-idegger Rebbi s lxir merra nniḍen, Si Lamin Zerwal, di lweqt n ǧahennama. Ma teẓreḍ d acu lemḥayen, lmes'uliya di tmurt-nneɣ, di tmura nniḍen, à ce niveau akken qqaren. Teẓriḍ belli mačči d, amek i qqaren, mačči d la médaille. D lxedma. Mais la wid iqqaren belli ad yili un poste de vice-président, ur yettazzal aṭas wala f Ḥmed Uyeḥya. Wigi, am win i k-iqqaren, awah, argaz-agi ur yezmir ara, ur d-ineṭṭeq ara, Bouteflika. Wid-nni yeqqaren ur d-ineṭṭeq ara, ad arǧun asma ad d-yaweḍ lweqt n lvuṭ. Wid-nni yeqqaren d acu ad yilin, ad arǧun asma ad tili la constitution. Ḥess-d, ruḥeɣ-d ad xedmeɣ tamurt-iw, abrid-nni ɣef tajalt. Ɛqel, yeɛni, ula d win ur nettemsefham ara yid-i, i lxedma-inu, ma manière de, ṭṭariqa-is i xeddmeɣ. Ur cukkeɣ ara ttwalin-d ɣer-i, justement, yeɛni, meḥsub ad lḥuɣ s la prime. Tenniḍ-d yiwet yiwen wawal, ilaq-as ad d-tiniḍ, est-ce que tenniḍ-t-id neɣ d la presse i d-ixedmen? Tenniḍ belli que c'est l'argent de la mafia i yebdan ḥekmen di Lezzayer. Oui, oui, nniɣ-tt-id. Mazal, xaṭer ça fait tura ɛamayen-agi kan, la mafia neɣ l'argent ma tekcem di la politique. L'argent sale. L'argent sale ma tekcem di la politique, tettuɣal d lkanser. Ma tegzimeḍ ara, yettnejbad. Tidet. Est-ce que la mafia-agi neɣ idrimen-agi-nsen yennejbad neɣ yettwagzam? La, la, ḥess-d ad nemsefham. Tura idrimen ad d-yernu Rebbi, idrimen n widen t-ixedmen s leḥlal. Di tmurt-nneɣ mačči d tmurt n lḥessadin akken qqaren. Au contraire, nebɣa ad nesɛu aggaren imeqqranen di l'économie, ad neǧḥen, ad bnun, ad rebḥen ula d nitni. Bṣeḥ, Ḥmed Uyeḥya kan i d-yennan belli dagi di tmurt-nneɣ llan idrimen ur nesɛi ara, akken i s-qqaren leḥram. Responsable politique, telliḍ deg gouvernement, tenniḍ belli ad nruḥ à les élections, des élections législatives. Ur tesliḍ ara lɣaci qqaren-ak llan win yuɣen leṣwat-nsen? Tura daɣen di tagi, mais tagi daɣen, wagi daɣen, ula d tafawet nniḍen. C'est-à-dire, ula les représentants de les députés, s idrimen, s icekkaṛen. Donc, nuɣ nettaɣ-d imukan, u idrimen, teqqareḍ idrimen la mafia i ḥekmen, donc, aseggas-agi-nni. Donc, ur nessaweḍ ara, ilaq ad nessaweḍ anida ad nressi tamurt d lqanun, d lqanun ara yettmeslayen. D ayen i k-d-nniɣ, lliwli aẓru wis tlata, ad nessirem ad naweḍ wis rebɛa, wis xemsa, ad k-d-iniɣ acuɣer. Lmerḍ-agi, lehlak-agi n yedrimen, dagi kan i yella? Ɛaddi, aql-ik-id di tmurt i telliḍ, ussan-agi, ha, ussan-agi, yiwen imeqqranen leqtiṣad-nsen, samḥi ur d-nekk ara nettaweḍ ara s ismawen. U ccarika yesɛa, u Musa, wis yennan d idrimen, yuker-iten-id. Atan ad t-ttabaɛen di ccreɛ, qqaren yuɣ leṣwat, akken qqaren. Meɛna-s. Mi yella ccreɛ. Yella ccreɛ di Mi nekkni ɣas kan netbeɛ di ccreɛ. Ad ak-yaɛfu Rebbi. Yella ccreɛ. Yella ccreɛ. Nniɣ-ak ad nernu aẓru f wayeḍ. Da, ɣur-sen kkrent-d kra n temsalin, aseggas-agi iɛeddan, ɣur-sen ɛamayen, ssawḍen tura la déclaration de patrimoine. La déclaration de patrimoine dagi tella, llan wid yeqqaren awa, ttkellixen. Newweḍ à l'incompatibilité, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ, tesɛiḍ l'entreprise, wa tiliḍ, matalan, député, neɣ. Acu i k-d-nniɣ, di leɛmer ḥess-d, di leɛmer i yi-teslam, neɣ ad teslem bnadem yesɛan leɛqel, yenna-yawen axxam-nneɣ, axxam n tmurt n Lezzayer, yekfa, nuqem-as ula d aqermud. Ḥaca. Axxam n tmurt n Lezzayer atan ad t-nbennu. Ad t-nbennu, lukan ad testeqsiḍ acuɣer mazal ur nekfi ara lebni-s, tzemreḍ ad tuɣaleḍ mebɛid. D acu, samḥ-iyi awal aneggaru. Ǧǧet tamurt, mačči flan neɣ ɛellan, leɛmer deg ufus n Rebbi, ssiyasa taweḍ ad truḥeḍ. Ǧǧet tamurt, tamurt n Lezzayer, axxam-nneɣ. Ǧǧet-tt ad ikemmel lebni-s, aẓru f wayeḍ, mačči win newweḍ akken ad k-d-ɛawdeɣ lmital-nni ur win newweḍ nsers sin, yiwen f wayeḍ, ad naweḍ ur s tlata, ɣas ini kkes yiwen. Très bien, ad nebnu tamurt. Bac ad nebnu tamurt, ilaq ad nerẓ lsas, ama s wudem n lqanun, ama win icudden ɣer tdamsa, neɣ l'économie. Nekkni ɣas n wass-a, neznuzu lpitrul, nettaɣ-d kullec d acu ara nečč. Di 90 neɣ 2014, c'est la même situation. Le tourisme ulac, l'agriculture ulac, l'industrie ulac, awi-d kan ad neznuzu ad nettaɣ. Est-ce que réellement d lawan ad nxemmem anida lakul? Aseggas-agi les diplômes-nneɣ ur ttwaqadaren ara, ur ttwaḥsaben ara. Kečč i tt-id-yennan a mmi-s n tmurt. Mačči akka i tt-id-yennan. Ẓriɣ arraw n tmurt-iw tikwal ur ufin ara sseɛd-nsen dagi. Ruḥen ar tmura nniḍen, uɣalen d izmawen s diplôme i wwin sya. Ah, nuɣal d capacité individuelle, donc kra yiwen. Mais ass-agi ad tawiḍ le diplôme, ad tawiḍ le diplôme, ad truḥeḍ à l'université d ak-yehwan, ad k-id-ṣubben. Tenniḍ-iyi-d, diplôme i d-iteffɣen di Lezzayer uɣal ur yeswa ara. Nniɣ-ak, diplôme i wwin si Lezzayer, balak d sseɛd-nsen ur t-ufin ara dagi, d tidet. Gezmen lebḥer, uɣalen d izmawen di tmura n medden s diplôme-nni wwin. Bac tagi tamezwarut, ur nekkat ara di lakul-agi n tmurt n Lezzayer. Mass Ḥmed Uyeḥya, Mass Ḥmed Uyeḥya, akken yebɣu lḥal. Kemmel awal-ik, ad tehder f l'économie, ayen yelhan, a rrbeḥ a tafat. Ayen n diri, ilaq ad t-nmuqel s telqay. Tidet. Xaṭer ma d agla nettɣummu, nettɣummu, yiwwas ad yeṭṭerḍeq. Tidet. Aɣerbaz yenṭer. Tidet. Kullec tzemreḍ s tedrimt, mais aɣerbaz yuɛer, ilaq ad nettmuqul ar lǧiha d-itteddun. Nettmuqul lebni n tmurt, aseggas-a mazal-aɣ tinna, zenz lpitrul, aɣ-d kullec. Ɣer melmi ad nettkemmil akka? Ass azekka ad iṣubb lpitrul, terwi. Tamezwarut ay d-tiniḍ ḥaca lpitrul. Tidet ma truḥeḍ ay d-tiniḍ acu i d-nessekcam idrimen si lxareǧ, ay d-iniɣ 98% dollar neɣ l'euro i d-ikeččmen si lxarij, yettawi-d lpitrul. Mbeɛd tiniḍ leqtiṣad-nneɣ ḥaca lpitrul. Samḥ-iyi ad ak-d-iniɣ. Akken s-qqaren di l'économie, le produit intérieur brut. Yeɛni ayen tesɛa lxir merra tmurt n Lezzayer. Le PIB, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. 40% n le PIB n tmurt n Lezzayer, lpitrul. 60% n le PIB n tmurt n Lezzayer, mačči d lpitrul. Tura tenniḍ-iyi-d, neznuzu, nettaɣ-d kullec si lxarij. Tamezwarut, ad nmuqel iman-nneɣ di lemri, ula nekk ttalaseɣ deg-s. Xaṭer aql-aɣ 39 imelyunen Iǧazayriyen la itetten. Maɛlic, nebɣa ad nečč lbanan, neɣ ad nečč lkiwi, ur t-nesɛi ara di tmurt n Lezzayer, ad t-id-nawi si lxarij. Di leɛnaya-k, acuɣer ad d-nawi tteffaḥ si lxarij? Acuɣer ad d-nawi ččina si lxarij? Tis tlata, acuɣer ur la neznuz ara? Neznuz ara, mazal-aɣ ad nerbeḥ yiwet la bataille, akken i s-qqaren, la compétitivité, la qualité. Tikwal ad tselleḍ i kra n yemdanen, u mačči akken tenniḍ ṛṛay d ṛṛay nniḍen, d ayagi kan. Ad tselleḍ i kra n yemdanen, akken, acuɣer ur tɣawlem ara ad truḥem ar l'OMC? Ad steqsiɣ iman-iw. Ad nruḥ ar l'OMC, zik di lqern qbel n wass-a, di tuddar-nneɣ deg udrar, ma truḥeḍ, ur ttruḥun ara lɣaci ɣer ssuq kul ṣṣbeḥ. Ma truḥeḍ ar ssuq, ad tawiḍ acu ara tezzenzeḍ di ssuq bac ad taɣeḍ si ssuq. Wigi k-qqaren l'OMC, l'OMC, l'OMC. Nuɣal-d ɣer temsalt useqsi-inek amezwaru, mi tenniḍ, mi sen-nniɣ di 90, mi nelli, lḥemdullah, nelli. A win yufan, lukan nelli ssuq, u nelli l'investissement, nelli les usines, l'usine ad tt-nezzenz, neɣ. Tura, ayen i neḥtaǧ ad t-id-nerbeḥ d la bataille. Neḥtaǧ ad nelḥu di la bataille de la qualité, de la compétitivité. Dagi ay tina tamurt acu texdem, ad ak-d-fkeɣ, ma tefkiḍ-iyi-d 2 dqayeq, ad ɣawleɣ deg wawal bac ad ak-d-iniɣ amek i telḥa tmurt, acu i tɛedda. Neffeɣ-d si la crise, yefka-d Rebbi, neffeɣ-d si la crise économique. Mi d-yusa Bouteflika, 99. 98, neffeɣ-d sɣur la famine, nekfa rrehana-nni i yella. Nelḥa amecwar amezwaru bac ad tuɣal ddeɛwa teqleɛ cwiṭ. Neɣ teẓriḍ nella, yewweḍ lmus s iɣes. Tebda cwiya l'investissement public-nni, cwiya lakulat, cwiya n yexxamen. Nɛedda ɣer lmerḥla tis snat, nkemmel daɣen-nni tamurt ad tbennu i warraw-is, i cceɛb-is, d lḥeqq-nsen. Tebda l'investissement di l'économie, tebda l'agriculture tamezwarut. Newweḍ-d 5 snin-agi yewwḍen ɣer taggara-nsen, l'agriculture tewwi, l'économie, l'appareil économique public, ccarikat-agi n ddula wwint 1700 imelyaren n dinar, armi d 2009, si 84 ɣer 2009, ur teṣrif ara ddula duru l'investissement di les usines. 1700 milliards de dinars i yettwaṣerfen. Ruḥ ad testeqsiḍ atmaten-nneɣ, matalan neqqim di lwilaya n Tizi Wezzu neɣ di lwilaya n Bgayet, saqsi ṣṣḥab Tizi Wezzu, lcomplexe n Draɛ Ben Xedda-nni i d-ibdan d amezwaru, neɣ lcomplexe n l'INIE, u ad truḥ ad testeqsiḍ di kul lǧiha n tmurt n Lezzayer. Le privé, xaṭer ur neqqim ara di le dogmatisme, akken qqaren public, public, public. Le privé, qqaren-ak di tmurt-nneɣ tella la bureaucratie, d tidet. Beṣṣeḥ, tettun lɣaci ad d-inin belli di tmura medden bac ad tawiḍ lkridi, ilaq ad teɛyuḍ. Di tmurt n Lezzayer ddula tefka-yak lkridi, tbunifiyi-t-ak, yeɛni tekkes-ak di les intérêts n tawi nettat, tekkes-ak nnefs. 3,5% n l'intérêt txellṣeḍ. Akal ad k-t-id-fken concession, wa k-ɛawnen, les impôts ad ak-sekkren, ur la d-neqqar ara tura tamurt n Lezzayer tuɣal d la Silicon Valley, ḥaca. La d-neqqar tikli ɣer kra n lǧiha taneggarut deg ubrid-agi, awal-ik i d-tenniḍ yella deg-s ṣṣeḥ, mačči bac ad k-d-iniɣ belli mazal-aɣ ncenneq-aɣ lpitrul, teslam s le pacte économique et social-agi d wis sin. D acu i d lmeɛna-s? Mačči d leɛqed n zzwaǧ ur yettawi ara s axxam n ccreɛ. D lemɛahda i fkan wway-gar-asen lḥukuma, ixeddamen, imeqqranen-agi n tkubbaniyin, bac ad fken afus n wway-gar-nsen, yeɛni kul yiwen ad yeǧǧ cwiya si les intérêts-ines, ɣer l'intérêt n tejmaɛit. Win qqaren tura nettaɣ sselɛa n tmurt. Yelha, yelha, yelha lamer, ncallah ad t-id-nexdem. Tenniḍ nettabaɛ lpitrul. Ad k-d-rnuɣ yiwen, deg wawal-ik n liwli, tenniḍ 600 milyar dular akka i tɛedda nṭel. Mačči d aɣilif gar-i yid-k. Lakin tecfiḍ yiwen lweqt nnan-ak 26 imelyaren n dular n tijalin, teqqim tidet tura di lḥiḍ. 600 milyar n dular yefka-ten-id Rebbi, lḥemdulillah, ad nessekter lxir-is, i tmurt n Lezzayer di lpitrul. Kecmen-d. 350 imelyaren, 370 exactement, D wayen i s-nxelleṣ akkagi, i d-newwi timacinin, irden, ayefk, merra. 40 melyar dular ruḥent la dette. Nxelleṣ la dette, le service de la dette. Tura, lḥemdullah, tamurt n Lezzayer teffeɣ-d seg uɣilif n la dette. Axaṭer txelleṣ-itt, ur teḥbes ur d-tettawi ara la dette si lxarǧ. 194 imelyaren, atnin di leqjer n tmurt n Lezzayer. Awal wwiɣ-t-id bac ad nečč cwiṭ usirem, neɣ cwiṭ, mačči l'espoir, un peu de confiance i warraw n tmurt-nneɣ. Ad aɣ-iṣṣer Rebbi, l'économie mondiale mazal ur teḥla ara. Tezmer ad tenneqlab akken tenniḍ. Beṣṣeḥ ɛla laqel. Ɛla ḥsab imeslayen-ik, ad d-iṣubb lpitrul ar 6 dular, acḥal i nezmer ad neqqim? Arǧu, ɛla laqel nezmer ad neqqim. Acḥal? Arǧu, même pas 20 jours. Ad k-tt-sfehmeɣ, la, la, ad k-tt-sfehmeɣ. Lmeɛna, la politique-agi i yexdem Bouteflika. Nxelleṣ ddin, ur d-nerni ara ddin, yefka-d Rebbi lxir, lpitrul, neffer cwiya sɣur-s, xaṭer lukan ad nuqem la comparaison. 79, 80, mi yella lḥerb n Lɛiraq d Iran. Lbaril yewweḍ 40 idularen. 40 idularen n lweqt-nni, aql swan 140 idularen n lweqt-agi nɛic. Dagi mačči bac ncettem di Cadli, ad t-irḥem Rebbi. Yexdem, patriote. Lakin tamurt-nneɣ nǧeɛl aql belli dayen iṭij ur yettɣelli ara, iɛelleq deg yigenni. Akka i nessarem. Tura, tenniḍ acḥal i nezmer ad neṭṭef? Ad neṭṭef ɛla laqel 4 snin. U gma-k i la d-iheddren yid-k, yefka-yas-d Rebbi lmektub-is, carkeɣ di les affaires n tmurt-iw, asmi tecɛel tmes n l'économie deg-s. Asmi arraw n tmurt-iw ad d-ttḥessisen slan, ula d iɣriben, ɣas ulac-iten dagi, ẓran acu i yeḍran di lehni-nsen dagi, ccɛeb-nneɣ yeṭṭes di 95, yeǧǧa taxbizt-nni ubulanji, teswa 100 frak, 1 dinar. Yekker-d azekka-nni, yufa-tt-id 750, 7 dinars 50. Yeǧǧa tacekkart-nni n uyefki, teswa 1 dinar 20. Yekker-d ṣṣbeḥ, teswa 20 dinar. Acuɣer? Axaṭer ma iruḥ-ak, ma trehneḍ, ad k-ḥekmen. Akken i k-d-yenna le FMI, mačči d rregma n le FMI, d lumuṛ-nneɣ i ɣ-iǧǧan deg wayenni. Tura, ɛla laqel, ma yella terwi di ddunit, nezmer nesɛa cwiya lbaṛud, yesɛa neṭṭef kra n wussan. Neɣ ddinar i yellan di le fonds de régulation des recettes, ay yeǧǧen ɛla laqel ixeddamen ad ttwaxellṣen. Lakin aseqsi-k, u barakallahu fik fell-as, aseqsi-k lli ilaq ad yeqqim d aɣilif-nneɣ ṣṣbeḥ d tmeddit, bac ad nḥezzem, ad nebges. Kul aseggas ad nelḥu cwiṭ ɣer zdat di le développement n l'économie-nneɣ, ad neznuzu leḥwayeǧ nniḍen akken tenniḍ, ad nesɛu cwiya n tourisme di tmurt-nneɣ, ad neqqim lpitrul-agi d lxir yefka-yaɣ-t-id Sidi Rebbi, ncallah mazal avec le schisteux-agi, lakin ad nelḥu d ḥwayeǧ nniḍen ncallah. Alors, tewwiḍ-d ɣef le gaz de schiste. Lezzayer va exploiter le gaz de schiste. C'est une bonne décision, neɣ d lḥaǧa i yezmer? Bien sûr que c'est une bonne décision. Mais illa qqaren débat-nni, umeslay. Llan wid yeqqaren l'environnement, llan wid yeqqaren akka, neɣ Xaṭer tura nettwali la Russie, lgaz-ines tessaweḍ treṣṣit, Qatar daɣen tebɣa tessaweḍ, même lgaz-ines yesɛa amkan-is di le marché. L'exploitation du gaz de schiste des Américains, sɛan l'autosuffisance, tessaweḍ iman-nsen. Nekkni, le gaz de schiste, réellement, est-ce que ur nesɛi ara le gaz naturel ixuṣṣ-aɣ s waṭas, nruḥ ɣer le gaz de schiste-agi-nni, quelles sont les conséquences ara yeḍrun ɣef waman abeɛda di lǧiha n sud akked le plateau? Ad bduɣ f les conséquences. Tura ma yella tesɛiḍ 60 neɣ 70 imelyaren n dollars ad k-tkecmen deg useggas, si lpitrul d lgaz classique. Ɣur-k lḥeqq yakk les philosophies tebɣiḍ. Ma Allah la iqedder, asmi lukan ad neqqim kan di les hydrocarbures normal-agi, ad kfunt. Xlina ad iɣli ssuq neɣ ur iɣelli ara, ad kfunt yiwen n lweqt. Asmi ad neqsent, ad tuɣal d tesɛiḍ 5 neɣ 10 imelyaren n dollars kan lmedxul, aṭas n leḥwayeǧ deg uqerru-k ay ibeddlen. Tis snat, tura ad bduɣ s l'histoire-agi, c'est bon, c'est pas bon, xaṭer yella le débat di ddunit. Nekk ayen ssneɣ, u mačči ḥaca nekk i t-issnen, tamurt n Marikan, les intérêts du citoyen, du consommateur, akken qqaren, ur sɛiḍ ḥetta tamurt i yesɛan lqanun yeqwa di lumuṛ-agi kter-nsen. Llant tmura yesɛan le nucléaire. Ur ḥwaǧent ara, ɛaqel ur ḥwaǧent ara akk ad yali lgaz de schiste-agi, xaṭer madam sɛant nucléaire, ur zzzen di tmura nniḍen. Tura nekkni di tmurt-nneɣ, aɣilif-nneɣ tenniḍ-t-id, wa k-iɛawez Rebbi deg wawal-ik. Yerna-d ar asmi lukan siga yeɣli ssuq lpitrul. Ass-a ma twaliḍ di ddunit, Lmarikan, akken tenniḍ, lḥan di le schiste-agi. Tamezwarut, tura qrib wwḍen lgaz ur d-ttaɣen ara si lxarǧ. Wakken ad neqqar deg ijernanen, qrib ula d lpitrul ur d-ttaɣen ara si lxarǧ. Lakin ak qqaren, sya ɣer zdat, balak ad awḍen ar 2020 neɣ 2025, ad znuzun di ddunit lpitrul d lgaz, annect i teznuzu Ssaɛudiya. Lmeɛna-s, ssuq ad iɣli. Ur teddu ad iɣli. Yiwen, ncallah ad tɛeṭṭel. Ncallah ad tɛeṭṭel. Dagi ilaq ad ɣ-tawi ad nḥebber. Tis snat, amek i ttqellibent lumuṛ di ddunit, di Fransa, matalan, ad nezker Fransa, mačči bac ad tt-ncettem neɣ ad tt-ncekkeṛ, akken qqaren c'est des faits. Llan ad teddun ad uqmen quatre centrales électriques tijdidin. I rebɛa s lgaz. Tura xaṭer di Lmarikan, mi wwḍen nitni ccistu-agi, yeɛmer-asen tamurt. Lefḥem qrib ad t-znuzun s nnefs n frak. Lefḥem yeɣli-d f l'Europe. Donc yuɣal lgaz ur yekcim ara di la concurrence n lefḥem. Sur quatre centrales, tlata ad ɛeddint ɣer charbon. Ma twaliḍ timsalin-agi, ilaq ad tḥebbreḍ f yiman-ik. Lgaz d lpitrul nesɛa, lklasik. Ur nesɛi ara ayen i sɛant timura timeqqranin di lgaz d lpitrul. Acḥal iseggasen. Donc, le schiste-agi ilaq ad t-nexdem. Ad t-nexdem acuɣer? Ad t-nexdem bac ad nesɛu ayen i d-qqaren akka les experts-agi, tura ad tebdu la prospection, ncallah ad teffeɣ tidet merra. Qqaren-ak 19 000 milliards de mètres cubes d'équivalent gaz, ncallah. Ma ɣas ma yella tis rebɛa, maɛlic. Tura ma ssuq yuli mliḥ, u nesɛa amkan-nneɣ deg-s, ɛla aqel ad nesɛu adrim kter, u ncallah ur yesgan ara, warraw-nneɣ ad d-iteddun zdeffir-nneɣ d win zdeffir-nneɣ, ad sɛun d acu ad ferqen n wagar-asen daɣenni, bac ad bnun tamurt-nsen. Ma yella ssuq yeɣli, ma teffɣeḍ ɣer ssuq s yiwen uḍellaɛ, aql ad taweḍ ala lḥeqq n weɣrum. Ma ssuq yeɣli, teffɣeḍ s yiwet n tcariṭ, aql ad taweḍ ala aqel ayen i tesɛa arraw-ik. Ihi, le gaz de schiste yelha neɣ ur yelha ara, c'est pas un choix. Ṛṛay-iw nekkini, c'est une nécessité absolue i tmurt n Lezzayer. Alors, tura ad uɣaleɣ ɣer yiɣriben, imi nezgel tewwiḍ-d awal ɣef yiɣriben. Iɣriben ass-agi aṭas n twaculin i yettidiren lɣerba, steqsayen yal tikkelt, ass-agi tferseɣ-k-id fkiɣ keččini. Aṭas n twaculin ur zmiren ara ad ruḥen ɣer tmurt. Anɛam. Qqaren-ak billet d'avion ɣlay, zemren ad ruḥen anda i sen-yehwa, ça va leur coûter moins cher. Anɛam. Mais ass-agi imdanen, un père de famille yesɛan rebɛa, xemsa warraw-is, ça va lui coûter 3 à 4 000, i wakken ad iruḥ ad iẓer tamurt-is. D amek-itt tmuɣli-inek, ass n wass-a, anida nezmer iɣriben-nneɣ ad ttruḥen ad ttɛeddin les week-ends di tmurt-nsen, ma d agla billet d'avion? Ncallah a Rebbi, ncallah. Tamezwarut ad sen-nceggeɛ sslam d ameqqran, d atmaten-nneɣ ɛzizet fell-aneɣ. Akken neqqar zik, win ur tettwaliḍ ara kul yum ɣibad, daymen amkan-is deg wul-ik, yerna ɣef win i yellan yid-k dagi. Tis snat, aseqsi-k f lkelfa-agi neɣ ssuma n voyage. Lḥaǧa tamezwarut i bɣiɣ ad kkseɣ, yeɛni d ccek ula di tagi. Xaṭer llan wid yeqqaren, ala takebbanit-nneɣ-agi tecɛel deg-neɣ times. Lukan takebbanit-nneɣ i yuqmen tarif weḥd-s, tali aṭas n tkebbaniyin tura, lḥemdullah, mačči d Mais est-ce que c'est Air Algérie qui a le monopole? Arǧu, arǧu, la, ad naweḍ, mačči d le monopole. Tura qui fixe les prix, en quelque sorte. Non, 94, 95, la Air Algérie weḥd-s, xaṭer nnan-ak kunwi lǧerra-nwen ur teswa ara. Ta, lḥemdullah, les compagnies n ddunit merra ntindaf, ddunit merra. Ma nhedder f les compagnies n l'Europe, kter n 20 i d-ittruḥun ar dagi. Ssuma teqrib kif kif. Yeɛni, mačči d Air Algérie i yettfiksin le prix. Aniwa? Les prix ttwafiksin, ttfiksin-d kra n les normes akkagi. Ur zmireɣ, wallah, samḥ-iyi, ur zmireɣ ad k-d-fkeɣ leǧwab technique, leḥya f ddin akken qqaren. Lakin, llant les normes gar les compagnies pétrole, les compagnies aériennes, ma nhedder f ṭṭeyyara. Bac ad k-d-iniɣ, lḥaǧa i zemreɣ ad k-id-fkeɣ, yeɛni, définitif, mačči d Air Algérie i yuqmen ssuma. Tis snat, tura d Air Algérie neɣ d wayeḍ, nekkni aɣilif-nneɣ akken tenniḍ, ad nwali lehli-nneɣ, win yesɛan dderya, axxam-is, aṭas deg-sen, yezmer ad iruḥ ad iẓur tamurt-is, neɣ akken tenniḍ, ncallah azekka, ma ur d-ittruḥ ara kan yiwen ubrid deg useggas, ad yezmer ad iruḥ aṭas iberdan deg useggas. Ssuma la tneqqes tikwal, u ncallah dagi akken ɣur-k lḥeqq, la compagnie Air Algérie ad ternu la flotte, ad ternu ttawil, ad tessenɣes. Xaṭer ad teḥtaǧ ad tessenɣes ula nettat la concurrence, ma ulac ad tt-ččen wiyaḍ. Ad d-yas wass ur ibɛed ara. Akken i s-qqaren l'open sky-nni, le ciel algérien ad yelli. Ad twaliḍ ayen yewweḍ ɣer-s atmaten-nneɣ di Tunes d Lmerruk, di ssuq-ik, di tmurt-ik, amkan-ik ad k-t-kksen. Donc la concurrence ad k-tḥettem fell-ak ad tṣubbeḍ. U l'irada. Ad twaliḍ, asmi ad d-iffeɣ le programme n candidat, u c'est sûr ula les autres candidats ad d-rren f temsalt-agi, bac ad nɛawen la communauté à l'étranger bac ad truḥ. Tis snat, ayen ad txeddem ddula, xaṭer taswiɛt-agi d ddula kan i yellan di ssuq-agi, transport maritime. Atan ad tettwalim, d lebwaber, ddula tuɣ-d, u teddu ad taɣ wiyaḍ. Bac ad nekter l'occasion, win ad iruḥen s lbabur, dima, dima ssuma n lbabur tenɣes f ssuma n ṭṭiyara, ɛqel tagi ad nemsefham fell-as. Donc, aɣilif-agi n warraw n tmurt-nneɣ ad ttruḥun, acuɣer neḥtaǧ-it? Am nekkni i yellan di lḥukm-agi d amezwaru d Iǧazayriyen, d atmaten-nneɣ i yellan berra. Tis snat, même am ddula, yeɛni, l'équipe la yesselḥuyen tamurt, neɣ nekkni asirem-nneɣ, awal tamezwarut, arraw-nneɣ-agi, arraw n tmurt-nneɣ llan di lxareǧ, ad ilin s lḥerma-nsen, s leqder-nsen, s ccan-nsen. Tis snat, asirem-nneɣ zik, ahaqel di lḥerb n teḥrir, llan-d les combattants. Tura asirem-nneɣ ad ilin lobby n tmurt-nsen. Mačči le pouvoir leflani, le pouvoir lɛilani. Liwla ad nhedder, ad nezzenz. Ncallah ad tas tmurt, ad d-yas lweqt, tamurt n Lezzayer ad tezzenz aṭas n lumuṛ berra. Ad tezzenz s lxedma-ines dagi, ad tezzenz s warraw-is yellan di lxareǧ. Ruḥ wali acu la xeddmen les Italiens di ddunit merra. Tamurt-nneɣ teḥtaǧ ad teddu, ad telḥu ɣer zdat. Yeɛni ad taqem des sauts qualitatifs di la gestion, neɣ di l'école, nehder-d fell-as, liwli, neɣ la médecine. Tura iɛedda lweqt i neqqar iɣriben ad d-uɣalen. Aɣrib, ncallah, ad yili bxir, dahi neɣ dagi, akken i yebɣa. Lḥemdullah, aql-aɣ di lweqt n ṭṭiyara, di lweqt n l'internet, di lweqt n alef ḥaǧa u ḥaǧa, neḥwaǧ-it ad yili daɣen d lemɛawna n tmurt-is, sous contrat, neɣ, ça c'est des méthodes que nekcem ara deg-sent, ad iruḥ ad ixdem 15 n yum deg useggas sur un dossier, xir ad nawi un expert étranger, ad nawi un expert n tmurt-nneɣ. Donc, acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ, bac ad qqimen tasa d wutur, wakken qqaren zik lwaldin-nneɣ. Iǧazayriyen-agi i yellan di lxareǧ, daymen ad yeqqim ul-nsen iqerreb-d f tmurt n Lezzayer. Justement, awal aneggaru di leɛnaya-k kan. La leǧyal la leḥḥun. Yella lǧil n widen akken i yelḥan di leɛmer, wid-nni, ad mmten f tmurt n Lezzayer. Lǧil i d-ilun zeffir-sen, deuxième génération, aql-aɣ tura qrib ad naweḍ cinquième, sixième, wa nxemmem ad d-yas wass ad nili la 10e génération. Iǧazayriyen di lxareǧ, ad tili tebɛed fell-asen, ma ur sɛin ara l'occasion, ma ur sen-sehel ara, ad ttruḥun, ad tt-id-ẓuren, walaw yiwwas neɣ mertayen deg useggas, ad ẓren anida d-kkren lwaldin-nsen, ad ẓren belli tagi d tamurt n tjaddit-nsen. Qqaren, acuɣer s tedrimt i nesɛa ur nessaweḍ ara nebnu, alukan d sbiṭar digne de ce nom, anida aselway n tegduda ad yeṣwani di tmurt-is, mačči ar Fransa ad iruḥ ad yeṣwani. Ɣur-k lḥeqq. Ur neqqar ara ur nebni ara sbiṭarat. Ur neqqar ara. Samḥ-iyi ur keččmeɣ ara di les détails, le bilan, ɣer zdat, bon, c'est pas mes chiffres di tamezwarut, lakin lukan ad twaliḍ acu i tebna tmurt n Lezzayer, les hôpitaux, neɣ les polycliniques, neɣ l'umur gar, Non, ur d-qqareɣ ɣef acu tebna, ad d-fkan amedya, aselway n tegduda ad yeṣwani di tmurt-is, mačči di tmura n Fransa. Arǧu. Nniɣ-ak la quantité, xir Allah, akken qqaren. Mais la qualité aussi, hein. La qualité, c'est la bataille, ncallah ad nerbeḥ, ncallah ad tt-nerbeḥ, ncallah deg useggas. Tura ad tiniḍ aselway-nneɣ iruḥ idawa di lxareǧ. D aselway-nneɣ kan i idawan di lxareǧ? Tagi daɣen, d tidet, llan kra Iǧazayriyen ttarran tamsalt n nnif, ur s-qqareɣ ara ur sɛin ara lḥeqq. Kul yiwen yesɛa ṛṛay-is. Lakin ad tiniḍ meḥsub am aselway-nneɣ iruḥ idawa di lxareǧ, yeɛni d leḥcuma, akken qqaren. La. Mačči ḥaca ṛṛayes n tmurt n Lezzayer i iduwan di lxareǧ. Imḍebbren akk ar din i ttruḥun. Mi ccɛeb di ttɣima dagi. Ccɛeb ḥess-d tamezwarut, wid kan ad aqeblen ad ɣ-d-fken lviza. Amenɣi amezwaru. Tis snat, tikwal twalaḍ reggmen-aɣ-d, qqaren-ak tceggɛem-d imuḍiyen-nwen ur xellṣen ara, d leɛmer iruḥ yiwen s la prise en charge, ur idewwa ara s idrimen n Lezzayer. Tis snat, Allah ibarek, ad nehder 39 imelyunen n Iǧazayriyen. U sya ɣer 5 snin, lukan ad tawi teswat, ad mlileɣ gma akkagi zdat-i, ad nsew lqahwa, ad neḥku, ad nini balak 44 imelyan neɣ d acḥal. Ddwa-nneɣ dagi, c'est pas sans jeu de mots, c'est-à-dire sbiṭarat, les cliniques, les moyens, dagi akini, ur nezmir ara i tamurt n Lezzayer ur telḥa ara. Tewwiḍ ara ad tiliḍ d la Suède di ṭṭebb, je suis d'accord avec vous. Beṣṣeḥ ad tiniḍ, d ayani, ma ad nini ayagi wiyaḍ ad d-ttmuqulen. Ad nini kan ad neṭṭef lwilaya tebɣiḍ. Ad neṭṭef le nord, la wilaya de Sṭif, matalan. La wilaya de Sṭif, 62 ur nhedder ara fell-as. Ad nruḥ ar 80, tikwal bac ad tdawiḍ, lazem ad telḥuḍ 50 kilomètres. Tura, lḥemdullah, moins. Il y a plus de moyens, il y a plus de polycliniques, il y a plus d'hôpitaux, il y a plus d'hôpitaux universitaires, même di Ṣṣeḥra, ad ddun ad bnun tlata. Ur newwiḍ ara bac les hôpitaux-yagi ad ilin di lmustawa n les hôpitaux n wiyaḍ. Ass-agi-nni, aṭas imuḍan i yeccektayen, xaṭer lɛebd i yesɛan le cancer, par exemple, bac ad ixdem la chimio, tikwal ad yemmet ur d-yettaṭṭaf ara rendez-vous. Donc, dagi ad yeqqim ass n wass-a, netta mi ara iwali belli kan ḍebbar, ṣṣbeḥ ad iruḥ ad idawi di Fransa, netta yettqellib ar rendez-vous, ur t-id-yettaweḍ ara. La, la, semḥ-iyi, tefkiḍ-iyi-d l'occasion, sfehmeɣ gma yesɛan aqrib-is, icafi Rebbi lmumnin merra, i yesɛan lmerḍ-agi amcum, mačči d tamsalt n yedrimen. Ad d-iniɣ anida i nḍaf, anida i ixuṣṣ kra di temsalin-agi. Idrimen, nezmer ad d-nessufeɣ idrimen, nebni les centres anticancéreux, akken i s-neqqar. Ur nesɛi ara, mazal ur nesɛi ara les techniciens, les radiologues du nucléaire, leḥya fi ddin mazal nxuṣ. On est en train de former des dizaines et des centaines. D wigi d lumuṛ, amek ara tessawḍeḍ taḍuṭ-nni d uẓeṭṭa-nni ad terreḍ d abernus n lḥerma i warraw n Lezzayer merra, xaṭer di 39 imelyan, seg umezwaru ar aneggaru, sɛan lḥeqq kif kif i kul ḥaǧa. Allah ɣaleb, ur newwiḍ ara ɣer kullec. Alors, Anas, di tikli, tura bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ddula, la wid yettmeslayen ɣef la réforme de l'État, la wid yeqqaren belli kan nxeddem système de gouvernorat, la wid yeqqaren ad yeqqim système i yella kan, la wid yeqqaren nxeddem la régionalisation, wid yeqqaren l'autonomie des régions. Amek i yettwali Mass Ḥmed Uyeḥya tagi? Cuf, tamsalt-agi tebda la tleḥḥu, mazal ad tzid ad tleḥḥu, ncallah, xaṭer d amecwar iṭewlen. Zi les principes n tmurt n Lezzayer, seg wasmi tesseffeɣ lqanun amezwaru, la commune d la wilaya, u mbeɛd tekcem di la constitution n 76. Tamurt n Lezzayer tebna ɣef le principe, akken qqaren, la décentralisation. La décentralisation la teddu. Nefka, enfin, nefka. Lqanun yefka kter les attributions i yimḍebbren, les élus, akken qqaren les communes, lwilaya. Lidara n Lezzayer la txeddem la perfectionnement n les cadres-ines, les gestionnaires-ines. La régionalisation, la, semmi-as akken tebɣiḍ. Tamurt n Lezzayer, 2 328 000 kilomètres carrés, ma ur ɣliḍeɣ ara, isemmeḥ-iyi wid i ɣ-d-yettḥessisen ma ɣelḍeɣ di quelques 203, 200, 2 328 000 neɣ 2 308 000, Allah ɣaleb, ur cfiɣ ara mliḥ. C'est un continent. Ilaq ad ileḥḥu dans une amélioration. Bṣeḥ ad ak-d-iniɣ a mmi-s n tmurt. Ad ak-d-fkeɣ un souvenir, yeɛni, teḍra di tmurt-nneɣ. Deg useggas n rebɛa, yella Si Lḥusin, son nom de guerre, Si Ḥmed Meddeɣri, ad as-yeɛfu Rebbi. Enfin, il y a un lien sentimental akkagi, ur t-ssineɣ ara en tant que personne, en tant que ministre, bien sûr. Netta i yellan d lwazir asmi lliɣ di l'École nationale d'administration. Yebna ddula n Lezzayer en tant qu'administration. Mi yella, ur texdim ara nouveau découpage territorial-nni. Llant 15 wilaya. D'ailleurs, 15 wilaya teǧǧa Fransa, 15 préfectures. Yemmut, ad as-yerḥem Rebbi, en 74. En 74, iɛawed découpage. Nruḥ ar 31 wilaya. 31 wilaya, neqqim d iseggasen. Neqrib newweḍ-d ar les années 2000 bac sɛant yakk les directions n l'exécutif akken i s-neqqaren. 84 nessaweḍ-itt ar 48 wilaya. Ruḥ seqsi, tant que journaliste, neɣ di les wilayas de l'Algérie profonde. U maca truḥeḍ, yeɛni, ɣer ṭṭerf n ddunit kan. Cḥal n wilaya yeqqimen armi 2006, 2007, i qeflent l'ensemble de leur exécutif de wilaya. Wagi lmeɛna-s, ilaq ad nɣawel, bṣeḥ ilaq ad nɣawel, nekkni d les moyens-nneɣ. Axaṭer acuɣer? Ilaq ad nelḥu pour mieux administrer le territoire, meqqer. Ilaq ad nelḥu bac ad, akken i s-qqaren, timsalin ad neqlent ar lǧiha nniḍen. Tura ḥasen, ddula-nneɣ, les circonstances i tt-iǧeɛlen. Lwali, ccɣel-is d ameqqran, ilaq ad yas, ad isserbi ssekna, ilaq ad ixdem tagi, igerrez lamer. Lakin lukan ad naweḍ ad nɛeddi timsalin-agi, bac ad yili di la wilaya-ines, lwali, enfin, je parle de la wilaya, mačči d ccexṣ. Ddur-nsen ad tebɛen lqanun belli yettwaṭebbeq di l'urbanisme, di l'assainissement. Ad tumur lumur xir. Tis tlata, ilaq ad nɛawed axemmem f la fiscalité di tmurt-nneɣ. Xaṭer llan win i yeqqaren ad nɛawed nuqem la décentralisation. Yelha. Meḥsub ad tefkeḍ idrimen i lǧiha nniḍen. Ce qui est normal, idrimen n tmurt. Meɛna ilaq les attributions daɣen ad beddlent. Arraw n tmurt-nneɣ ilaq ad nefhem yiwen cci, c'est pas l'occasion, tagi tewwiḍ-tt-id deg usteqsi-k, k-iɛawez Rebbi, mais les débats f temsalin-agi bac ad nleḥḥu s yiwen lefhama kif kif, enfin, un entendement. Ma tuqmeḍ la révision, enfin, la réforme fiscale, bac ad tefkeḍ i les communes des recettes, mačči les recettes-agi n tura, neɣ i les wilayas des recettes. Yella wayen ilhan. Ad uɣalen ad tismin gar-asent, teẓram dahi, la taxe foncière neɣ la taxe de, ta ad tberrez ta bac ad tawi lɣaci ad zedɣen ɣur-s, neɣ les investissements ɣur-s. Mais en même temps, les recettes du pouvoir central, du trésor central, ad neɣsent, c'est normal. Meɛna s les attributions, llant temsalin, ad uɣalent temsalin la commune. Ur teqqareḍ ara la commune lazem ad tili le centre du monde, d lamer ilhan, bṣeḥ azekka ma ixuṣṣ-ik stade ad truḥeḍ ar Lezzayer ad tṭebṭbeḍ f la ministère de la jeunesse et des sports, gar ruḥ ad tebniḍ stade. Lmeɛna-s, la réorganisation n tmurt-nneɣ, la décentralisation n tmurt-nneɣ, d abrid ulac abeddel fell-as. U d lxiyar n tmurt si zik. Lakin ilaq ad nelḥu deg-s akken i nezmer ad nelḥu, u mačči d aɣilif ameqqran. Allah ibarek, l'université algérienne tessufuɣ des dizaines de milliers de cadres dans toutes les spécialités, kul aseggas. U ad nelḥu s yiwet lefhama, s yiwet n tmuɣli, d kif kif. Ma yella tura xaṭer d lherwala kan, samḥ-iyi ad steɛmleɣ awal-agi, llant tmura ɣ-yifen. Uqment wa qqaren c'est le millefeuille. Ha? Ula qqaren nuqem les doublons. Ilaq ayen i yelhan ɣur wiyaḍ ad t-id-nawi. Ayen i yellan d lɣalaṭat ɣur wiyaḍ ur teffiɣ ara mliḥ, ad nḥebber fell-as, akken ɣur-neɣ daɣen llant leḥwayeǧ yelhan. Ad tent-awin fell-aɣ tmura nniḍen, u lḥaǧa tigi neɣleḍ, ur tent-ttɛawaden ara. Bouteflika, 15 iseggasen di leḥkem, ula d yiwet tikkelt ur yexdim une visite officielle à la Kabylie. Acuɣer? Mačči d nekk ara yekreh la Kabylie, le président d'honneur de la JSK. Ha, tagi mačči d, iǧuhed Leqbayel, iǧuhed Icawiyen, la, c'est pas. Non, asteqsi-inu direct. Acuɣer iruḥ ara donc visite officielle ar tmurt n Leqbayel, alors que d'autres régions iruḥ trois, quatre fois? Ur tura ara. Ur tura ara. Ur tektib ara akken qqaren. Ay d-fkeɣ leǧwab-agi, aql-i sahel. Fkeɣ leǧwab, ma tenniḍ leǧwab aɣiwel. Xir ma nekcem di, enfin, tout ce qui s'oppose, neɣ. Le procès de Lwennas Meɛtub, 15 iseggasen, mazal lɛibad ttqelliben anda tella tidet fell-as. Ala, ad t-irḥem Rebbi tamezwarut. Ad t-irḥem Rebbi d ccahid n tmurt. Tis snat, ayen yellan deg ufus n ccṛeɛ, a gma ɛzizen, ur zmireɣ ara ad greɣ iman-iw deg umkan n ccṛeɛ. Le procès n warrac n Leqbayel, 121 martyrs. Ana. Melmi ara ttwaḥasben wid i ten-yenɣan, wanda yella le rapport du professeur Isɛad? Le rapport du professeur Isɛad, texdem-it ddula, di la justice, di lǧihat-nni. Ay d-fkeɣ cwiya usefhem, puisque la tefka-d teswat, lhiɣ-d d dialogue akken s-qqaren d leɛruc, donc ssneɣ cwiya kra n leḥwayeǧ n temsalt-agi. Llan wid i tcara la justice, deg yemdanen-agi, les corps de sécurité, lbaqi atan iteddu, atan ɣur-k ufus la justice. La justice, samḥ-iyi ay aziz-iw, ur nezmir ara ad teqqar indépendante, ur k-d-iniɣ acuɣer tefra iḍelli, acuɣer tefra azekka. Di tmura medden, di timsalin ɣur ccṛeɛ, de droit, enfin, des cas civils, akken qqaren, tekker-d twaɣit gar sin lɣaci. Tikwal 15 n sna, ccṛeɛ ur tefra ara. Akka la nettwali. Aḥmed Uyeḥya. Ana. Acḥal aya ur truḥeḍ ar Buɛednan? Buɛednan beddat aṭas aya. Iɣil n Sedda, xaṭer zik tella d yiwet n taddart. Iɣil n Sedda, abrid aneggaru ruḥeɣ, waqila ɣur-s tura 7 snin. Aḥmed Uyeḥya, d win i yessnen i Lewnis Ayt Mengellat, i Ferḥat, i Meɛtub, i Crif Xeddam, d wiyaḍ? Bien sûr, bien sûr. Liwli mi la yi-theddreḍ, mi k-nniɣ aẓru f wayeḍ. Nniɣ-ak ǧǧan sali sin yeẓran, rnu wis tlata. Qrib i k-d-wwiɣ lmital n yiwet n taɣect n Lewnis Ayt Mengellat. Ad t-nḍekker s lxir. Bon, tura netta ihḍer-itt akken f une région, mais s'applique à l'Algérie. Nniɣ-ak adrum inejmaɛ, mbeɛd taddart, mbeɛd taddart, ẓriɣ acu n Kksen ɛawed wayeḍ. Arḥem waldik, kkes wa ɛawed wayeḍ. Ur tt-id-jbideɣ ara bac ǧǧiɣ lhedra. Bien sûr, selleɣ i wigi, selleɣ i Lɛenqa, selleɣ i Ṭaher Lfergani, selleɣ lfen n tmurt-iw. Tidet, je suis un peu chauvin. Ḥemmleɣ lfen n Lezzayer. J'ai la chance de comprendre toutes les langues de mon pays. Kter n lfen n lxarǧ. Ḥmed Uyeḥya, ma teqqimeḍ weḥd-k, ad twaliḍ di tmurt n Leqbayel, le kidnapping, le banditisme, manque d'investissement, teqqareḍ-as, acu zemreɣ ad t-xedmeɣ, ur t-xdimeɣ ara? Tamezwarut, ad k-d-iniɣ, yerḥem waldik f useqsi-k, axaṭer di temsalt n lmeɛna, le banditisme, terrorisme, ad d-nini awal. Bac ad d-iniɣ, ma yella lḥala uɣilif i ɣ-iǧǧan seg uɣilif di zzɛaf, ad aql ad nexleq aɣilif nniḍen. Adrar n Ǧerǧer ayɣer, bac ad nehder f Ǧerǧer. Lmenṭeqa-agi, qrib ad d-iniɣ l'espace n la wilaya 3 historique. Ha? Zik, mi yella l'irhab deg wussan-is imeqqranen, ur yeqqim ara lɛecc dinna. Asmi nefcel, amek i nefcel? Nefcel aɣilif-nni n 2001. Tawaɣit, ad irḥem Rebbi arraw-nneɣ 127 i yemmuten, u ɣas tura 13 n sna ayagi seg wasmi teḍra twaɣit-agi, ad rnuɣ ad d-iniɣ, ad d-ifk Rebbi ṣṣber, u ad irnu Rebbi lmaḥibba deg wul n lehl-nsen i ten-iferqen. Tawaɣit-nni teǧǧa-yaɣ yekker ujajiḥ. Deg ujajiḥ-nni, nsers cwiya ifassen-nneɣ. Qal ssufeɣ ijadarmiyen, u bac ad ur ttuɣaleɣ ara tura f ssbayeb n temsalt. L'irhab yekcem. Ibandiyen rnan-d. Xaṭer aṭas n les histoires-agi, les enlèvements, neɣ tikwal ad tefru temsalt, ad d-iḍher belli mačči d l'irhab kan. Tagi, meḥsub bac ad nḥebber i uzekka, ncallah, nehder-d f la Kabylie, nehder f tmurt n Lezzayer merra, f lehna. Tis snat, tenniḍ l'investissement ixuṣ, d tidet. Ur ixuṣ ara xaṭer ddula tessenɣes lǧehd. Tura di teswiɛt-agi, niwli nniɣ-ak-d, ddula tefka-d i les compagnies publiques-agi. Tura ddula tserreḥ-d, ad k-d-fkeɣ lexbar yelhan, ma ur tesliḍ ara, les zones industrielles, xaṭer akal di tmurt n Leqbayel, la wilaya n Tizi Wezzu, yewɛer, d adrar. Bon, zik wwin une zone industrielle, leǧwayeh n Draɛ Lmizar, waqila 80 hectares, taggara-agi, ɣas 3 snin neɣ acḥal ayagi, wwin une autre zone industrielle, yiwet n lmenṭeqa qqaren-as Swama, 400 hectares. Ḥess-d, le citoyen tefka-yas ddula les occasions. L'ANSEJ-agi, neɣ asirem-inu, lukan ad d-nerr, ncallah, kul yiwen ad icarek s wayen i s-yezmer, bac arraw n Lezzayer ad sen-d-yuɣal l'espoir. Mačči d ad cetmeɣ deg-sen, ḥaca walillah. Déjà lmacakil-nsen, lemḥayen-nsen, wa ad kkren ṣṣbeḥ ad s-qqaren tamurt-agi ur sɛiɣ sani ad truḥ, ad nsen tameddit ad s-qqaren tamurt-agi ur sɛiɣ sani ad truḥ, dagi sellen. Maɛlic, l'opposition telha, maɛlic, le pouvoir, wala les autorités xedment ara ayen yelhan, elles sont critiquées, yelha. Beṣṣeḥ, arraw n tmurt, ad sen-nefk ssebba usirem. Ad iruḥ ad ixdem kra s l'ANSEJ. Ad k-d-awiɣ yiwen lmital. Eǧǧ-iyi ad arguɣ yid-k. Tamurt-nneɣ tura di lwilaya n Tizi Wezzu, tesɛa lbaraj n Taksebt. Allah ibarek, c'est un lac. Mačči d tamda, c'est un lac. Cḥal n leḥwayeǧ i zemren ad ḍehrent din, wa ad ixdem lḥaǧa n tourisme. Mačči d leḥwayeǧ, ça demande pas des milliards de dinars. Dagi cwiya n tourisme, dagi cwiya ad yuqem amkan i ad ttruḥunt lfamilyat, ad alint si Tizi Wezzu, ad ṣubbent si Larebɛa n At Yiraten, ad sɛeddint di tefsut nnefṣ n wass neɣ yiwen wass, ad feṭrent, ad swent lqahwa neɣ tagazuzt, ad ruḥent. D acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Tagi yakk, ilaq ad nerr asirem deg wul-nneɣ. Bac ur d-neqqar ara ddaw usigna, ddaw iṭij-agi n tmurt-nneɣ, ulac, ulac, y a pas d'espoir. Ilaq ad nruḥ kan ar tmura nniḍen. Mass Ḥmed Uyeḥya, Ṭawleɣ fell-ak, samḥ-iyi, mačči bref. Maɛlic, Mass Ḥmed Uyeḥya, pour l'histoire, xaṭer ini-as ula n zzman ass-agi nella, azekka wissen. Anɛam. Est-ce que la lḥaǧa Ḥmed Uyeḥya yebɣa ad tt-yexdem ugin-as? Ala. Est-ce que la lḥaǧa yexdem-itt Ḥmed Uyeḥya yendem-as? Xedmeḍ tendemmeḍ di tikli ma telḥuḍ, bien sûr, ḥaca Rebbi sebḥanu i yettxeddmen kul ccɣel iweqqem. Ad telḥuḍ ad tafeḍ lumuṛ-agi, lukan ad txemmeḍ akka. Non, en politique, tura, Non, non, en politique et en gestion, bien sûr. La politique, c'est la politique, yella umeslay ameqqran akkagi, la politique, tella la politique, tamɛict n lɣaci. Acu ad txedmeḍ di les réformes-agi, acu ad txedmeḍ, amek ad tesselḥuḍ lqiṭaɛ-agi, neɣ en tant que coordonnateur, neɣ en tant que ministre yiwen lweqt. Ḥaca Rebbi i yewwḍen s ayen i ilaq ad t-ixdem merra. Des regrets, ur d iyi-ǧǧin ara, tagi ad k-d-iniɣ définitivement, kkes-itt seg uqerru-k. Mačči ḥaca-k, mačči kečč. Win tt-iqqaren, axaṭer usaḍ wi yellan deg-neɣ yexdem lḥaǧa weḥd-s, usaḍ wi yellan deg-neɣ iḥemmel Iǧazayriyen xir n wayeḍ, f terbaɛt-agi i iḥekmen. Kul yiwen iwwi-d ayen yectahad akken qqaren, Nesɛa yiwet la démarche, nleḥḥu yes, xaṭer lḥemdullah ila cwiya lumuṛ neḍment, ad neddu d ugdud, ad yili d ameqqran n tmurt, yesɛa un programme, mbeɛd lḥukuma ad tuqem un programme i d-iddan si programme n président, kul yiwen ad yeddu ccɣel-is. Lḥaǧa, définitivement, qal flan yebɣa ad ixdem ḥaǧa ur t-ǧǧin ara, la. Lḥaǧa, d acu fi nedmeɣ, nezmer ad nxemmem akkagi nekk yid-k s lqahwa, ad nekcem di temsalt-agi neɣ di lqiṭaɛ-agi, ad d-nefk lmital. Ur newwiḍ ara ɣer lkamal. Lukan newweḍ ɣer lkamal, tella gma ɛzizen i d-iqqimen akkagi yid-i di teswiɛt-agi n lxir, ncallah, ur d-iqqar ara tagi ur tewwiḍ ara, tagi ur tewwiḍ ara, u yesɛa lḥeqq di kra n ṛṛay i d-iwwi. Tanemmirt, Mass Ḥmed Uḥya, mi d-terriḍ ɣef yisteqsiyen-nneɣ. Asteqsi aneggaru, Ḥmed Uḥya yettferrij Berbère Télévision? Taggara-agi, malheureusement, non. Steqsaɣ-k-id lliɣ ay tefkeḍ di leɛnaya-k la position n satellite-ines. Yella yiwen ur ttwalaɣ-tt. Mbeɛd terwi-yi di satellite, je suis pas très fort di la technique-agi. Ur tt-ṭṭifeɣ ara. Ur tt-ṭṭifeɣ ara, lukan ay tɛawneḍ akken i k-id-steqsaɣ lliɣ qbel ad nebda l'émission, ay teǧǧeḍ les positions-ines. Je serais très heureux ula d nekk ad tt-regliɣ f la parabole. D acu i zemreɣ, walaɣ-tt. D acu i zemreɣ ad d-iniɣ? Tusa-d, terna-d lfayda i tmurt-nneɣ. Acuɣer terna-d lfayda i tmurt-nneɣ? Tamezwarut deg wannar-agi i txeddem la dimension berbère. Tis snat, ilaq ad naweḍ ad neqleɛ ɣef yiwet lḥaǧa. Yella yiwen lemtel yeqqar-ak, gma-k ad k-iɣeẓẓ ur k-isseblaɛ ara. Akken telliḍ, yeɛni, je parle pas Berbère TV, ḥaca walillah, même une chaîne d'opposition, yeɛni dure. Ad sera une chaîne d'opposition, lakin d Iǧazayriyen, ur sserɣayen ara tamurt. Lukan ur d-njemmeɛ ara lehli-nneɣ, ad sen-nefk, amek i qqaren, inawalin de qualité, ad ten-iɛeǧben. Tura, lḥemdullah, di tmurt n Lezzayer, aql-aɣ tura newweḍ acḥal, peut-être waqila 10 chaînes i yebdan xeddment, ad tekker tismit gar-asen. Acuɣer, ad ferseɣ tagnit, alors, acuɣer tḥebsem une chaîne de télévision? Ad k-d-fkeɣ yiwen n leǧwab kan a mmi-s n tmurt. Mi ruḥen ijadarmiyen ɣer la chaîne-agi, ruḥen s lkaɣeḍ n lqaḍi. Yak. Ula xas ccahada n win d-yennan, nnan-ak, la réquisition n'était pas claire, d ṛṛay-nsen. Mais steɛṛfen belli les gendarmes ruḥen avec une réquisition du juge. Tamsalt, ad ak-d-iniɣ d acu i yellan, wellah ma ẓriɣ. Tamsalt ɣer sɣur lqaḍi, ad neǧǧ lqaḍi ad ixdem lxedma-s. C'est pas une affaire politique? Quelle affaire politique? La wid d-yeqqaren belli kay ɣer tura ara tt-ḥebsen. Acḥal kif tella teqqim tura? Gma ɛzizen, acḥal tura di leɛnaya-k ad tekkreḍ ṣṣbeḥ? Allah ibarek, tamurt-nneɣ 130 ijernan. Waqila cwiya akteṛ. Kul yiwen ad d-yawi ṛṛay-is, ula d rregmat. Ad truḥeḍ ɣer les télévisions, ad twaliḍ rregmat, y compris le président de la République. Ma ur teslim ara kra n journaliste ikcem ɣer lḥebs. Lḥemdulillah. Alors, ad tekkseḍ la chaîne X, yeɛni ma yella c'est politique, xaṭer ur tedda ara yid-k, tekkseḍ la chaîne X, neɣ tḥebseḍ la chaîne X, tefriḍ iɣilifen-ik? La, la. Alors, eǧǧ lqaḍi, acuɣer iruḥ? Lukan d ijadarmiyen i iruḥen iceggeɛ-ten wazir ddaxiliya, ad k-d-iniɣ, aql alif neɣ ba. Lqaḍi d lqaḍi. Steqsan-iyi-d iḍelli, nnan-ak, même une chaîne télévision? Nniɣ-as lqanun nnig lɣaci merra. Tanemmirt i Mass Ḥmed Uḥya, mi d-terriḍ ɣef yisteqsiyen-nneɣ. Barakallahu fik. Tanemmirt tameqqrant. K-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt i wid tt-id-iddan yid-neɣ, ssarameɣ d akken tesɛeddam yid-neɣ akud igerrzen. Iswi-nneɣ ad nefk awal i yal yiwen ad d-yemmeslay, d amennuɣ n tikta, mkul wa d ṛṛay-is, imi deg umennuɣ i d-yekkan fa awal d awal, lameɛna lefhama s waṭas. Mi ara yili umjaddad n wawal, argaz n tsertit, xas ad mgaraden di tiktiwin, maca am isaffen. Asif, yal yiwen anda i yettruḥ, maca ɣer lebḥer ad mlilen. Iswi-nneɣ d akken kunemti akked kunwi, ad nẓer wa nefhem d acu i iḍerrun ass n wass-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.